kha vbe okun, a kha vbe okun gha khian vbe a ye. Evba gua ye ọmwa ta o, a khian vbe a gha sa ye. Evba gua itẹ ne ọ ghe ọmwa vbe a gha sa ye. Iyo na gua ye ọmwa zẹ o, a khian vbe a gha sa ye. Evba kha vbe okun, vba kha vbe okun gha khian vbe a ye. Evba gua ye ọmwa ta o, a khian vbe a gha sa ye. Evba gua itẹ ne ọ ghe ọmwa vbe a gha sa ye. Iyo na gua ye ọmwa zẹ o, a khian vbe a gha sa ye. Eya robosa ghọrọ bẹ yo. Ọrọbun na mu rre. Eya robosa ghọrọ bẹ yo. Emwi mẹ, erha na ọmọmọ vbe ẹvbo ima na. Mẹ ọmọmọ, ọmwa i do họn miẹn wẹ iran mu ẹkpo ebo rhu ma o. Wẹ wẹ inu a ta, ye egbe gun ẹgbẹgbẹ. I na khuẹn emwi nẹ. Ọtẹn mwẹ Asuabakoko, ẹ u wẹ kha, ẹ u wẹ oni guguan. Iya. Irẹn oni guguan. De nu ọnu tama unu a ta. Irẹn tie. De nu. Irẹn aguẹguan, de wa na ire mudia. Wa nu na mudia ma ya, unu a ta mọ vbe lele ke, eke na ke dedia. Wẹ, ima ya kpa vbe guan. Irẹn tie khian guguan. Ẹhẹn. Ọ ma, wẹ, ọmwa guan. Ude, ọ na ghi wan ma ghi guan. U ma ghi yọ ne irẹn tutu oghe. U yọ ne irẹn ghe tutu. De! Imẹ dọe. De! Ọ ma, de dọe. Nu, ọ ta na mu lẹ. Ma miẹn mwẹ ne I vbe na ta ẹban. Ẹgba. Ẹgba. Ẹ vbe imẹ rre agbọn. Ẹgba. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Dọghe ne uwa i ta vbọ na, vbe na khuẹn emwi na. Wa tie, wa tie emwi na. Ẹ i yan sọ egbe ghe, ẹkete, ẹ o. Ye gha gọe. Ye gha gọe. Mẹ wa ka tẹ vbe na nẹ vbe guẹ. Mẹ khian sẹtin gu wẹ gui rhunmwuda ekene kpaka tan sẹ ọna za o. Ya ye wọn na. I khian rhunmwuda emwi ne u rẹn, eke ne u rẹn, ne ọvbokhan rẹn wẹ bu ẹre ọmọ ẹvbo na va. Vbene u rẹn emwi sẹ ni khin. Wẹ vbo? Wẹ vbo? Wẹ. Kpakẹ ghe ọ rhovbiẹ mwẹ. Ẹ dan vbe yọ, eh. Asuabakoko. Ghe mwẹ. Ọ sa vbe suẹn wẹ rre uwu mẹ o. Mẹ rre. Ya ye wọn wẹ, I hẹn emwi ne u rẹn. Emwi ẹ, ya ẹ. I hẹn emwi ne u rẹn. Igbe ni khama wẹ. Ẹgua, wa tota ye eke ne ọ ma khẹ ku ẹgua. Te uwa de, uwa werriẹ. Yan sọ egbe. Ẹbọ họn. Bọ miẹn na. Ẹbọ họn, ọ wẹ ne ọmọ vbe erha ọ vbe iyuẹ. Ghe. Wa yọ ni kha. Ekpo ne u kun na, u ku ẹre ye otọ kẹkan. Mẹ tobọ imẹ, I ghe kpe mẹ vbe khin vbe egbe uwẹ, I vbe sẹ ne ọ yan egbo. I ghe egbo khin. Kako, kako ne u nẹ mwẹ na gha rrie. Ye yi ma mẹ ti gbe ya yọ lele uwẹ. Mẹ, wẹ. Ai tile. Ẹ vbe na ta ẹsẹ na. Wẹ, evba gha gua dandandan. Nọ sọ egbe. Ukpẹko ni mọ sọ egbe. Wọ sọ egbe. Wa gbinna. Ọ ma ho, wọ sọ egbe. Agbọn ba wẹ. Unu gha ta, ẹmwẹ ne agbọn ma wẹ gbe. Ya khian. Wẹ emwi ne ọ khin, ọ wu wẹ, ẹ gia ta rhunmwuda, ne ọ rhie evbare nuẹn, ne ọ rhie iyuẹ nuẹn ẹdẹnẹrẹ na, ẹ u deba. Sokpan vbene ọ rhirhi a ye, ẹmwẹ ruẹn, ẹmwẹ ne ọ gia ya o. I khian khuẹn niẹn. Ẹwẹ inu gha ta, I tama nẹ o. I tama nẹ, wa ghẹ mianmian, I rre agbọn o, I rrọọ o. Sokpan, a wẹ mẹ khian sọe oko na. Mẹ. Tota ukpẹko ni. A i gha ghẹ. Emwi ne ọ khẹke ovbi okhan, ọ okhan rrie. Wẹ, wẹ, wẹ. Deghẹ ukpẹko ni. Ọmọ a khian rhie emwi vberriọ, ọ wẹ gbobọ. Wẹ. Ọmọ hẹ wẹ. Ọ rhie emwi vberriọ, ọ wẹ gbobọ. Wẹ gbobọ, wa ru na rua. Ukhu erha mwẹ nọ. Mọ sọ egbe. Lele, lele. Lele na mẹ otu wu a lele ya wu ni lele. Ikẹn ne ọ bọbọ ẹgbọ tin fia o. Wẹ. Ikẹn ne ọ bọbọ ẹgbọ lele orinmwi ladian. Wẹ. Lele. Wa mi. Ẹguẹ suan. Ẹguẹ suan. Isẹ ẹsẹ mwẹ. Gbe. Ighe wẹ. Ọ ho, ọ ma ho. Ẹbọ. Wẹ ọ tota vba. Emwi ne ọ wẹ irẹn ni ne ọ ya rhie ovbi eka kẹkẹ ovbi obo ke otagbọ rre, ne ọ do kha wẹ, ọtẹn mwẹ ọ ghi biẹ. Ya khian. Ọghọ mwẹ ni ya dẹdẹ, ni ma winna egbe ua. Evba guẹ itẹ ne ọ ghe ọmwa vbe gha sa ye. Iyo na guẹ ye ọmwa zẹ o, a khian vbe gha sa ye. Evba kha vbe okun, evba kha vbe okun gha khian vba ye. Evba. Dọmọ. I, Ẹdẹyi. Dọmọ baba. Koyọ o. Dọmọ. Koyọ tuta. Dọmọ baba. Ẹ o. Dọmọ. Vbọ ye? Yes, baba. A rhe mẹ mu ogie na tie, u ma vbe gie amẹ na khakha ne ọ ke a dee. Ẹ o, wẹ ma tie mwẹ dẹ. Vbene uwa ya gie ọmwa do tie mwẹ, erriọ wa ya rhulẹ wa lele a dee. Ẹ o, ẹ rhie, ọ wa gie amẹ na khakha nẹ ma. A rẹn dọ vbe, ẹ? A rhe miẹn ne ọ tie ọmwa wan sẹ ọmwa. Sokpan egbe erha mwẹ na, emwi nọkhua nọ. Wa ye egbe gba mẹ nẹ ban, ugbẹn so ọ na si emwi ra o. A? Kọ. Dọmọ. Yọ o. Dọmọ baba. Deghẹ u ma rẹn, u wu ọvbokhan. Mẹ tobọ imẹ rẹn wẹ, wẹ ma rẹn vberriọ, sokpan I tama wẹ na, u wu ọvbokhan ma rẹn. Emwi eso ne ọ sunu, mẹ ne ẹbọ họn, I mu egbe ne iran ya mudia nuẹn. U gha ghe egbe ruẹ vbe ẹyẹn. Ya yu mwẹ ne ta, u gha ghe egbe ruẹ vbe ẹyẹn. Vbe ọ ya mwẹ kha vberriọ, ọnii nọ wẹẹ, iye ẹyẹn ọre ugbo, ovbi ẹre gha to vbe owa. Wẹ emwi ne I ya kha. Ya gie uwẹ a rrie odaro na, I ya rrie iyeke, I mudia ruẹ iyeke. Ẹ ya kha rhunmwuda iye ẹyẹn rre ugbo, ovbi ẹre to vbe owa. Mẹ, ọ khian mudia vbe owa. Emwi ne ọ sẹ wẹ egbe, I sẹtin rhan ruẹ eva rua, ne I gie la rẹn vbọ. Ẹghẹ sẹ nẹ, ọ ko vẹ ne agbọn ya rẹn nẹ nian. Rhunmwuda vbe uwẹ, u gha tọn ne ẹmwata ye otọ, ẹghẹ gha sẹ, ọ i rhie ukhu ladian. Ẹghẹ ọre gha sẹ tọ ladian, vbe vbene a tae. Ghẹ fian afianma. Epa, wa tọ kpẹre. Sokpan, ọ kha nẹ, Asọaba ghwoghwo. Ọ vbe vbene ọ ya ru mwẹ, ọ wa miẹn mwẹ, ọ wa ru mwẹ kpakpakpala. Ọ wa mu mwẹ. Ẹ gie afianma fian. Amwẹ ne emwa kọn, ọ ka ru isi ogu, ẹmwẹ rhọkpa ne ọ gbe. Ya. Amwẹ ne emwa kọn ka ru isi ogu dẹdẹdẹ. U ma họn ẹkita ne emwa kọn ghẹ, a tie. Gia sọ nia, ẹ fian afianma, mẹ ọ mudia mwẹ. Mẹ ọ ẹbọ họn. Mẹ, ogidi yan khian, mẹ. Ya gbe nọ rhie ẹko, ya gbe nọ kẹko dee. Ẹmwẹ na, ọ gha lọghe ikhuọkhuọ, ọ gha lọghe ẹbete, u yẹn sẹ egbe, u yẹn ẹghẹ ne ọ tiọn ne ọ ya ru miẹn. Ẹ fian afianma. Ọmwa ne imẹ mudia na, ẹ dee. Ghẹ kpokpo egbe, owa ọkpọkpa a zẹ vbe ukẹdẹ. Ọ mwẹ eke ne a sua wẹ sẹ, wẹ tobọ uwẹ do bẹghe, u do bẹghe awanwan ne ọ rrọọ wẹ, ẹ i ebiebi ma ye na. Ẹhẹn, ẹmwẹ ne erha mwẹ na ta, ẹmwata ẹre gele nọ. Ẹmwẹ ọkpa tama mẹ wan, ọ gha sẹ ẹko ẹre ọ khian ovbi. Ma, ẹ gie afianma fian. Ẹ te gheghe rhie igie udu nuẹn, I wa rhie igie udu na nuẹn kevbe wẹ I ra mudia. Sugie sugie, aro mwẹ kakabọ sẹ emwi ne ọ bun. A ke miẹn wẹ ediọn ọmwa kpa gha rrie ọrọn. Ẹ kpokpo egbe. Ẹ kpokpo egbe. Ena aro mwẹ sẹ I khian ta rhunmwuda ọ mwẹ ẹmwata I khin. A gbe ọmwa ẹmwata. Wa gbe ọmwa ẹmwata, Osa gha gbinna nẹ. Wẹ vbe ne I ta na, ovbi mwẹ gie afianma fian. Wẹ? Iran baba. Ya ye uhin ibiẹ ni zẹ. Kevbe ibude ni rhie tẹ. Ẹ fian miẹn o. Gha khian. Wẹ sẹ baba. Afianma rrọọ. Wẹ sẹ. Afianma rrọọ. Erhunmwu gha mudia ne iyokhuo otọ bọn pia. A vbe miẹn egbe vberriọ a. Dẹdẹ ne ọ ke kue ne ọ na kpe bẹbẹ ku. Wẹ, irẹn, Asọaba khokho, Asọaba khokho ne u họn vbe. Iye. Emwi ne I wa khian vbe uwu ẹvbo na, egbe ya wa wọ mwẹ. Emwa eso ta khian wẹ, mẹ ọ khian do a re ne ogie ọghe ẹvbo na, mẹ ọ khian yan ukpẹko ọghe ogie. Eso vbe ta khian wẹ, I gha wa yan ukpẹko ni, wẹ emwi ne iran ru mwẹ, a yan mwẹ viẹ vbe oha. Ọ wa mu mwẹ ye. Ọnii ovbi mẹ. Wa mu wẹ ba vbe mwẹ. Wa gu mu wẹ ba. Ẹ fian afianma vbe mwẹ. Ọmọ ne I ya yo. Emwi rhọkpa i sunu, iran ni ta khian ni vbe uwu eni, ẹzẹ iran vbe mwẹ. Ye, ọ wa mu mwẹ. Uvbi khin, uvbi tẹghẹtẹghẹ. Ẹ i khin vbe I biẹ wẹ vbe mwẹ. Ẹ rhie emwi rhọkpa ye ekhọe ne ivbi ẹvbo na ta. Ye, ọ mwẹ emwi ne u ma ru ne u khama mwẹ ra? Ra ọ mwẹ emwi ne u ru ne u tama mwẹ? Emwi rhọkpa i rre ọmwa ekhọe vbe mwẹ. Ọnii wẹ i vbe mu ivbi ẹvbo na wẹ ogie, enọkpa na wẹ ne u dan ruẹn. Rhunmwuda nene emwi kpamodi, u ma khama mwẹ ẹdẹ ke ne I ya wan sẹ vbene na wẹ ovbi enogie i khin. Awa. Ọmọ, ẹ fiafianma. Ẹ i ru emwi rhọkpa ne ivbi ẹvbo rhirhi a ta. Ẹ i ru ẹe. Anyway, I vbe ru, ọ wẹ ma na ke uwu ladian sẹ. I lẹ evbare wẹ, I mu yọ vbe ukpo owa ne uwẹ. U lẹ evbare, ọgẹdẹ vbe owu. Wẹ si, wẹ si. Ya, ẹ fiafianma, ma ni ju ẹre ma. Ọ ma yi. Come. Ivbi ẹvbo, kene iran, kene ima iran ma rẹn, iran te ya khian. Ẹ i vbe te ne I khian na. Ne iran rhie ẹwaẹn ye uwu iran, ne emwi na gue, ne ẹ do we. Ẹi mwẹ do su mwẹ o. Ọbokhian. Wẹ sẹ. Uwẹ na ma ga odi eku gha vbe dia nọ, wa vbe ma mẹ rhunmwuda odi ba ẹvbo dọ. Ovẹn ne ọ de vbe odọ, te ọ va ọghọ ẹn. Ẹ i wẹ imẹ ya mu aga na die ọfu vbe edian. Ovẹn ne ọ de vbe kene I te na rhie ẹre vba, ọ va ọghọ ẹn. I na wẹ ne I te vbe zin egbe kherhe, ọ ghi ya gie mwẹ rae. Wẹ wẹ ya wa yọn. Ẹbọ ma sẹ ne ọ si ovẹn ne ọ yan vbe ẹvbo na na. Ne uwẹ rẹn, eni ya ye mẹ sẹ odọ uwẹ vbe edian. Ne uwa na ma. Ẹo, ọ gie uwẹ wẹ ẹbọ họn, ọ rre ototọ emwi hia ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Iya, ne ọ kọn ne ọgiọgiọ ma ghi ka mu egbe. Vbe I kan ẹbọ họn kan ẹguae? Nọ mwẹ o. Vbe I kan kan ekete? Nọ mwẹ. Ẹ ma ne do ya ẹgbẹe itan wẹ, ọba ma biẹ mwẹ Oshodi erha mwẹ, ọ ma khẹke ne I ya oyugha ne ọ rre Uselu. Ẹbọ ghi ghe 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 wẹ, ukpẹko ne ima gie yẹn gu mwẹ sinmwi. Ọ na kpa gha rrie otọ ẹka, otọ obu, ọ na ya kpe ọvbokhan kparre. Ne ọ do kha wẹ ovbi ogie ne ọ ya vba enikaro ghẹ re nọ. Ghẹ ma hia fẹfẹfẹ ne ọ rre ẹvbo na, de ne ọ mọmọ vbọ. Vbene ima rhie na rẹn wẹ, Esọn ke ya vba enikaro, ọ ma hanmwa ghe dẹ, a ma vbe otọ biẹrre mọ. A ma wu ugbẹn eso emianmwẹ ọzẹ na na mu iran rrie isi ẹvbo. Ọzẹ ne ẹbọ họn na nọ, ne ọ kpọ na rre. Ọ nọ la ototọ ẹre. Ọ ya kporriọ vbe rre. Ototọ ẹre ne ọ khian gbe irẹn. Rhunmwuda egbe ne irẹn mu egbe ne ọ ye okpia mwẹ ya ru ẹfi, okpia mwẹ ne ọ khua khian vbe egbe vbọ. Rẹn gha kpe ọmọ na la ekete nẹ, irẹn i do a la ototọ sọlọ ẹgẹgẹ uwu egbe. Ọ do a re vbọ? Rẹn ọ khian ghi gha rrie evbare ne ọ rrọọ. Ghẹ, akhakha, ọ gha ghi kpe ọmọ na rre ne a na ka wẹ ye ukpẹko nẹ, irẹn i do a re vbọ. Ọ do gha re vbọ. Emwi ne ẹbọ ma rẹn na wẹ, ne ọ ye imẹ fue ekhọe rre. I na ilọkẹtin na rre ọna nian wẹ ne I hẹ wẹ nẹ, ọre wẹ ọ ma he wa si agbada vbe unu wẹ iran ka wẹ ye ukpẹko. Ọ ghẹ miẹn emwi ne ẹkpẹn ẹre kẹre. Ẹmwẹ a na khama wẹ evbare ne ọ ma gu ẹyẹn ko yi, ẹyẹn bi. Ọ rẹn emwi ne ọ sunu. Wẹ, emwi ẹre dekun ẹn nẹ. Agbọn khian gbe, ne imẹ khama uwẹ na. Iru ne iran hia fẹfẹfẹ ne ọ rhie ogbagba yọ, iyeke hia fẹfẹfẹ. Kha wẹ erriọ khian dee. Ẹbọ họn. Ọ rhie ẹgbẹlẹ sẹ, uyunmwu bi okhuo nọ. Mẹ, ọtẹn mwẹ, asẹ ne iran ya ru, I i tulẹ. I i tulẹ. Na do lọ ẹko ye obọ vbe ọ sẹ ghe. Ne I miẹn na miẹn emwi ne iran sobọ mu vbe igbinna na gha ghi suẹn nẹ. Ghẹ, ya sọ ni ya, a gha wẹ ọba fi ọghe ọba, a gha wẹ ọghe egbe ọmwa. Emwi ne a le ma wẹ ne a rhie, ne a rhie tọn. Ma ne do ya ẹkpitan wẹ, ọ mwẹ eke na khẹ mu ugbo sẹ, a ke rhie iyan tọn. Gie iran sẹ ukpọkpọkpa rre vbe ọgọ. Na da. Sayọn a. Ija. I da vbe rhie kherhe ke kpa die. A vbe sẹ ọghe ẹguae gie emwa ra, ne iran na ye ne ọ bẹghe mwẹ, ye bẹghe mwẹ rre na nọ. Deghẹ u bẹghe mwẹ na nian, ẹ i tie a tota ye ukpẹko ni nẹ, ẹ i tie a gha tie ruẹ zẹ vbe ọmọ mẹ ne u khin vbe ẹguae na. Ne u do a da, ne u a re vbe ẹguae, ne u a da vbe ẹguae. Wẹ na rhie kherhe rre. Ẹhẹn. Ye ko vbe ya mu unu. Ebu guan. Emwi ne a le ma wẹ ne a rhie, ne a rhie tọn. Mẹ. Ne uwa gha ta. Emwi, ọtẹn mwẹ. Ghẹ gui, a rhe miẹn ghẹ ọ mwẹ vbene ẹmwẹ ruẹ, emwi ima ruẹ ye, wẹ emwi ima ruẹ mobọ gbe egbe o. A rhe nẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ wẹ ne I gu ẹre guan, ọre nọ wẹ orhuọn ọkpa zio, ọ i gui ovbiẹ. I ke miẹn ruẹ zẹ vbe ọmwa. ne ọ mwẹ ekhẹsi ighẹ ẹvbo na, ọmwa ne ọ gualọ umamwẹ ighẹ ẹvbo na, ẹ u khin. Ọ khian ya mwẹ ta ẹmwẹ na ma. Wẹ sẹ. Ne wa ma ye. Ẹmwẹ na ni I khian tama ruẹ na, ighẹ wẹ, I gha wẹ ne I tama Aisuaba okhuo, ẹ tie ẹre khuaro. Rhunmwuda ọ rẹn wẹ a gha miẹn otọ ẹmwẹ, evba khian ghi gu irẹn. Tọghe nọ khin vbọ? De nọ ne ẹmwẹ ne I ho ni ta na, ne I ghẹ ghi si ẹtan, mẹ ho na ye okpebọ. Rhunmwuda emwi gha ghi susu ye ọmwa vbe ẹvbo vbenian na, a ghi nẹ ẹrinmwi ọta. Ya ye uhunmwu na nian. Na ye okpebọ, a gha ye okpebọ, emwi ne iran rhirhi vbe ya gu ọmwa, vbene iran rhirhi vbe ya gu ọmwa guan rẹ, a ghi vbe ya ru emwi. Emwi ne ọ i zẹ imẹ tie uwẹ na nian wẹẹ, mẹ ọkpa gha khian okhian ni, ọ do ye na miẹn wẹẹ ẹyẹn ne ọ rhuan ọkpa miẹn ẹre ọ i kpin. Vbene ọ rhirhi gie ẹre vbe ọtan sẹ, ẹ agbọn ya khian yayi. Sokpan a miẹn rre wẹẹ ọmwa na vbe gha ru ọmwa, ọ ya mwẹ avbe ẹmwẹ na, I gha mu ẹn ma ruẹ. Ọtẹn mwẹ, iyo ne u mu rre na, iyo ne ọ maa ẹre nọ. Sokpan ọkpa nọ, dọghe okpebọ na i yo. Ya, ẹ na wẹ ke emwi ikpadede vbe ẹvbo na. Ikpadede. Ikpadede bọtẹ, vbene ọ rhirhi tae, a tamu nọ. Ikpadede gha gu ẹre guan, ẹ dẹdẹ vbe muẹn. Ọ ma, ya yo, ya lele uẹ yo. Ọ ma, deghẹ na gha muẹn yi. Ta khuẹ nọ na khian vbe akhuẹ. Ọ ma, vbene ọ rhirhi gha ye, vbene I na gu ẹre guan na. Ghẹ mianmian ẹko ivbi agho, o. Ghẹ ya mu iyẹn ma vbe. Ẹko ivbi agho, o. Ọ ma, a khian wẹ sẹ. Ọ ma. Mẹ ne mẹ kpẹn ni wẹ ne I tama wẹ sẹ. Iyọn nẹ. Owiẹ fio, ọkpọrọ ka ọ ke viẹ, a sẹ evba nẹ. Afianma ẹrọ. Wẹ emwi ne emwi ikpadede ni ya lọghọ. Ọ gha kọ ẹre ya rhie kan rẹn nẹ, ẹmwẹ ne ọ ta ghi de yọ. Ọ ma. I gha ta ẹmwata ma ima ya nẹ, ne ọ ghi ya vba ẹre vbe ọ gha wọn viọ owẹ ye otọ rre nẹ. Emwi ne ọ bọ ghi tama iran. A rere yo. Ẹ i ka na, wẹ sẹ o. Ọ ma o. Wẹ sẹ o. Ghẹ ru mwẹ. Deghẹ wẹ afianma wẹ ne enikaro ghẹ do fi mwẹ unu. Emwi ne ima miẹn vbe ukpebọ na yo, ẹghẹ na kpa mẹ a ke tie ruẹ ne ogie. Rhunmwuda irẹn wẹ I gha ruẹ nian, ugbẹn eso ne a ma na ka ruẹ, ka ruẹ ọhe ye ukpẹko ni, emwi hẹ do vba mwẹ. Ovbi mwẹ, ọ wa de wa ua. Ọ de wa ua, baba. Ọ wa de wa ua, emwi wẹ emwi ne ọ bo khare. Ọ wẹ ọmwa vbe rrọọ ne onisan khian sẹtin gha rre, ne uhẹ khian sẹtin gha rre ukpẹko ni, vbe ọ gberra wẹ na. Ọmwa ne ọ rhirhi tota ye evba te ọ khian werriẹ. Erriọ gbe ẹvbo ma ma sẹ. Afianma ẹdẹ rrọọ mwẹ ma. Ọ ke ko mwa, ke mwa so vbe ẹghẹ kherhe, ọ wa tota ye eke ne ọ khẹke ruẹ. Wẹ sẹ, aba. Wẹ sẹ. Igbinna na gbinna na, I wa kha, I vbe kpọnmwẹ Osanobua, I kpọnmwẹ Udazi, I kpọnmwẹ enikaro wẹ ma ma gbinna kua. Vbene ọ ya rhie egbe ma, bẹghe ẹre, ọbo ọghẹghẹ dan, ọghẹghẹ dan na wẹ ọmwa vbe rrọọ. Ghẹ ọ wa de wa ua, ọbo wa sunu ye ne uwẹ ta. Ọ na wẹ wẹ, ẹ u hẹ kẹkẹ ukpẹko ni. Ẹ gia fian ma fian. Vbe obọ wu unu ghi nọ, sẹ ọre nẹ, u rhie owẹ ye unu rẹ nẹ. Ma rẹn mwẹ. Wẹ sẹ, aba. Wẹ sẹ. Vbe imẹ vbe rhie igbinna vbe nodẹ. I na wa, vbe wa rhie igbinna ni, I na wa ye ukpọn nọ ba, I na wa yọ, ọ na wa guọ. Agbọn ẹfe na wa, iran wa mu gbe otọ mẹ. Iran na gha mu osi ba nuẹn. Iran na gha tie enogie gha tọ kpẹre. Enogie gha tọ kpẹre. Iran wa nọ, baba. Iran wa nọ. Ya ye uyi ivie ne ọ bun han. Ivie bun, ivie bun, avbe ivie ni khua ni ma vbe miẹn dẹ. I wa, I wa. Erha do rhie egbe ma ruẹn ni wẹ, ẹghẹ sẹ. Ọnii a te imi ne ọmwa na be, a miẹn na khian sẹ khian. Ẹ nọ. Enikaro wẹ sẹ o. Enikaro wẹ sẹ, enikaro khian kpọnmwẹ. Erha kha igbogbe kua vbe igbinna na, igbogbe kua wa. Mẹ vbe do gha enogie, ọghe ẹvbo na. U gha gha enogie mwẹ, ọ sẹ ẹghẹ sokpan unu ye mwẹ rre. Ah, baba, ẹ o, ya ye wẹ rre, aba. Ọ ma, ọ ma. A gbọbọ ne ọ kpe ne ọmwa, ya ye wẹ rre. Ọ ma, ọ ma, wẹ sẹ. Ọna ne ovbi ẹmwẹ kpẹn ni wẹ ne I do tama wẹ, ma. Wẹ sẹ, baba. Wẹ wẹ ẹdẹ ẹko, ebi ẹko nẹ. Zẹgẹ, ulẹ, ulẹ vbe okhian, ma. Wẹ sẹ, aba. Wẹ sẹ. Mẹ vbe wo ne okhian okhian sọ. Gha khian, a ma kene ghi mudia ye ọmwa re. Wẹ sẹ, aba. Gha khian, gha khian ghẹ. Ẹkete wẹ ghe obọ ghe unu ghi nọ. Wẹ sẹ, aba. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Eo, enikaro, wa wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ. Vbene imẹ vbe ya miẹn, erha uwa vbe ya rhie egbe ma rẹn, wa wẹ sẹ, wa dẹ egbe rhie egbe ma rẹn ne ọ maa, wa rhie egbe ma rẹn ne ọ maa. Wa si ọtuatua yọ, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, ne ọ gha rre evba ni banbanbanban. O, wa wẹ sẹ o, enikaro, wa wẹ sẹ. Kọye. Ewa ye. Ghẹ wa ma ye. Kọye. Kọ. I wẹ ne I kpọnmwẹ wẹ vbe afẹ ne u ru mẹ. Wẹ sẹ. Vbene u ya rre, do ya ru iyobọ mẹ, gu mwẹ kpolo, gu mwẹ ye okpa. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. I ọmọ miẹn wẹ yi. Wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, I ke odẹ ke ide vbe ne ẹvbo sẹ. I rẹn vbe ẹbọ deba asua vbe akhokho, vbe iran guan, iran mu, iran guan wu, wu, wu. Ẹmwẹ ne iran gha ta, ẹmwẹ ne iye ọmọ a ti mu ye ẹko tama ọmọ. I na wẹ a tama wẹ rhunmwuda mẹ vbe tie uwẹ ovbi mwẹ nẹ. I rẹn khian wẹ wọ khian gha re enogie ẹvbo na, wẹ a ma wẹ gie. I rẹn ye ọkhaẹmwẹ ẹbọ, ọ tie mwẹ vbe ne dia. Ọ na wẹ irẹn khian tama mwẹ emwi eso. Imẹ wa ya rhulẹ vbe uwa mẹ ni, imẹ na bu ẹre khian. Ọ na do rhie unu kan rẹn wẹ mẹ ọ khian enogie ọghe ẹvbo na, mẹ ọ khian yẹn ukpẹko. Nene emwi, ọ na wẹ iran mudia yọ mwẹ iyeke ne I ya yan ukpẹko ni. Nene ọ ya tama mwẹ, orhiọn mwẹ ya fẹfẹ na wa gbe ibiẹ mwẹ. I na ya khama iye mwẹ wẹ ghe emwi ne epa ẹbọ khare. Iye mwẹ na wẹ ne I ghẹ gbe okhuo wẹ ẹghẹ gha sẹ, emwi ya gha zẹ idunmwa. Wa dẹghe vbene iyuẹ khare nẹ, wa ko ye udu, wa rhie ye otọ ke ghe zẹ. Rhunmwuda, emwi ne iye ọmwa dẹghe vbe odukhunmwu, ọ gha họn wẹ ne u yin uloko ne ọ tan sẹ, wẹ te dẹghe ẹre. Levba sẹ evba, ọ kha mwẹ ẹbọ, ọmwa ne ọ ma nọ, ọmwa ne ọ suẹn ọmwa lodẹ ne ọ ma ẹre nọ. Ubeghe nọkpa ni ne ọ wẹ asua ba khokho ni, ẹmwẹ ni ọ mu imẹ vbọ. Rhunmwuda I ma ho ne aki ne ọ khian ne ọ khian wẹ. I ma ho ne udia ne ọ ti mu irẹn ne ọ ti mu wẹ, rhunmwuda u dan ẹre nọ. Levba sẹ evba, la wo vbe mwẹ. Zẹ vbe ọmọ ne I ghe wẹ yi, zẹ vbe emwi ne u ya rhie obọ mẹ, ẹghẹ na rhie ebudo na nuẹn, ne u dan ẹre ọse. U gha sẹ owa, tama iyuẹ wẹ imẹ wẹ ne ọ vuọn ne erhunmwu. Erhunmwu a ya gbe odẹ ne erhunmwu ye, erhunmwu a ya khọn ko mobọ ya kẹga. Wẹ ne iyuẹ vuọn ne erhunmwu, ẹ i te sẹ wẹ a vberriọ rhunmwuda eghian ya wa mudia lele ya. Mẹ na nọ vbe rre emwa na ne uwẹ vbe ru iyobọ na na. Ẹdẹ ọkpa gbe iran wẹ lele unu ẹn. Eghian ẹ ti miẹn obọ vbe egbe uẹ. Owiẹ nọ, avan nọ, ota nọ, I ru ẹre iyeke. Wẹ tobọ uwẹ, u vbe dẹ ẹmwẹ obọ wẹ wo, u vbe a le erhunmwu, rhunmwuda erhunmwu a ya gbe odẹ ne erhunmwu ye. Ẹ fi obọ ya amẹ ne ọ roro vbe mwẹ. Emwi a wa fọfua, wa ta vbene ọ ye. Emwi a khuikhui, wa ta vbene ọ ye. Emwi a wa vbe dọba, ta vbene ọ ye. Ẹzẹ, ẹ sa mu owo ba mẹ zẹ. Rhunmwuda okiekie ẹre ma. Vbene uwa ma na, wa ma khian rri. A ọmwa ye ọmwa ne ọ ma, ọ ma sẹ, a ọmwa ye ọmwa dan. Ẹ oghe ye. Wọn. Ẹ oghe. Wẹ sẹ. Ọ ma, ẹdẹ ko rhie gbodo, ẹdẹ ogota ni, iye uwa gha khẹ wẹ vbe owa, do a rrie owa. Wẹ sẹ. Wa khian khian, ẹ ladian ladian. Wọn. Iyọn ye. Ẹhẹn. Wẹ sẹ ye. Ọ ma ẹko. Wẹ sẹ o. Tuju ẹmẹ o. Ye. A ma nọ vọ ne erhunmwu o. Ẹhẹn. Asuaba khokho. Emẹ emwi ne ye gbe kọ. Ọ gha yan, ọ gha yan, ọ gha yan. Dosu mẹ o, ghẹ yo. Wẹ, ọmwa ne ọ ghi ọkha mwẹ nẹ, te a ye ugbẹn ọkpa, a rhe mwẹ ẹvbo rrọọ nọ. Wẹ sẹ, ovbi mwẹ, emwi ne I ho ni tama ruẹ, ne I ya gbe ọrriẹ, ọre nọ wẹ, emwi ne a ru fo, a i suẹn ya ye ohan na nian. Ẹhẹn. Ọ fi tama ẹn ta ruẹn ohin igbinna ọmọ ẹn. U gha sẹ owa, u wẹ ne I ye uẹ guẹ guan, khama ẹn wẹ imẹ ne ẹbọ họn, ne ọ ye uvun osisi ne ọvbokhan ghe rrie ovan, khama ẹn wẹ imẹ wẹ ne ọ guẹ guan. Da emwi eso rrọọ ne ọ kan duẹn vbene a ya biẹ ruẹ, ne uwẹ ma rẹn. Sokpan u gha sẹtin họn na rhan aro ruẹ ne u bẹghe ẹre, uyinmwẹ ruẹ na fi werriẹ, ẹghẹ nian wẹ do rhan, u do wu egbe obọ. U do bẹghe igbinna ne ima gbinna nuẹn wẹ eke ne ọ laghe. Igie udu ne ọ gu mwẹ ne I ya guẹ guan na, ọre nọ wẹ I yu ẹhẹn mwẹ, ọrẹn wẹ I sẹtin te emwi ne aro mwẹ ma sẹ, ọrẹn wẹ ọ mwẹ ẹmwata ẹre khin. Kevbe wẹ ohan rẹn keghi to mwẹ rhunmwuda vbe wẹ ẹko iyuẹ vbe na guan na, ọ keghi vbe ọmwa ne ọ rhie ẹdin, rhunmwuda ọmwa ne ọ rhie ẹdin. Evba te rre evba ghẹ, imọ, evba okhuorokpo ye. Eya, ọ ye lighilighi. Sokpan tama ẹn wẹ mẹ ọ khama ruẹ ne u nọ ẹn. Ọ gha miẹn eku guẹ guan. U gha wẹ ọmwa ne u khin. Ma, Wẹ sẹ, aba. Iyuẹ gha guẹ guan nẹ, ma kevbe dẹgbe rrie owẹ yọ. Ọ ma, aba. Gha khian ma. Wẹ sẹ, aba. Gha khian. Wẹ sẹ. Gha khian. Wẹ sẹ, aba. Ẹ wẹ mwẹ o. Ọ ma, aba. Ghẹ mianmian o, ọ gha guẹ guan nẹ, u dọlọ sẹ edian, do tama mwẹ vbene ọ ye. Wẹ sẹ, aba. Ẹi mwẹ, dosu mwẹ o, dosu mwẹ o, ghẹ yo. Ẹ tama mwẹ ne I ya guẹ, ẹ tama mwẹ, ẹ tama mwẹ, ah, ẹ tama mwẹ ne I ya guẹ. Kugba kẹ I ya nọ wẹ ọta, a i khin, tọmọ ne u biẹ mwẹ, u tama mwẹ emwi rhọkpa. Ọhọ, ọhọ. Ọhọ, ọhọ, ovbi mwẹ. Wẹ ne I ya ọhọ ẹ? U ghi wẹ ne I ya ọhọ ẹ? Epa agbọn, ọ khama mwẹ, ọ wẹ iran ye okpo obọ, ọ wẹ imẹ khian tota ye ukpẹko ni. Ye vbe ya rri, vbe ya sa agbọn na ẹ, dọmọ ne u biẹ mwẹ. Dọmọ ne u biẹ mwẹ khama mwẹ ye. Ọ kpẹrẹ ike nọ wẹ, u zẹ wan ne mẹ. Ọmọ. Ọmọ. I tama ruẹ vbe ẹdẹrriọ wẹ, vbene I ya ye okpo obọ na rẹn, te iran kha wu uwẹ nọ, te uwẹ o, ne u ghẹ lele ọmwa rhọkpa suan ye ukpo. Ye, I ma lele ọmwa rhọkpa suan ye ukpo. Ẹbọ, ọkhaẹmwẹ ẹbọ, ọ wa mu mẹ mudia, ọ wẹ mẹ khian tota ye ukpo ni, u ka kpọ ọghe ne ogie. Ọ wẹ iran ye okpo obọ, ọ wẹ ne I do nọ wẹ, ọ wẹ mẹ emwi ne u khama mwẹ, ne u ma khama mwẹ. Ye la ọ tama mwẹ. Ẹbọ ọtọ ni ma wẹ. Yọ tama mwẹ. Ọmọ, ugbẹn vbe ẹbọ ghi tama wẹ, emwi ya na gue, ẹbọ ọre na gue ya wa. De emwi ne uwa gue? Ọmọ, ẹmwata nọ wẹ ovbi ogie u khin. Sokpan erha mwẹ ọre ọ si amẹ ne ọ si ọnii. Vbọ ya sunu wẹ? Lahọ ogie mwa, lahọ. Ẹghẹ ọghe erha ogie mwa, a vbe ka vbe tẹn mwẹ na nẹ. A vbe ta nẹ, a na vbe fian ifi, a na vbe mu ọlọgbe wẹ ọ ma, wẹ te ya ebọ mwẹ. Ne u la wo la, u ye obọ ya we khọ. A wẹ na, a na wẹ na guan kẹ wẹ na, ọ kpọlọ, ọ digua. Nena ba ne uwẹ gha mu, ne uwẹ gha mu ye ke uwẹ ma khian. I khian. Gu mwẹ khama wẹ. Avbe gbe uyinmwẹ ne u yin da erha mwẹ, wẹ te yin da mwẹ. Gu mwẹ khama wẹ, avbe igho ni ya fẹfẹfẹ, ọ mwẹ ke ne erha mwẹ gbọn ye vbe owa. Aba ne u eso ke ẹdẹrriọ a dee ne imẹ ya la ẹkpẹko ni ka o. Eya, te u khian a sẹ eya. Wẹ emwi ne I tama wẹ nian, te u khian a sẹ eya, a ya la ru wẹ emwi a, a ya ru wẹ emwi a. Ẹ ti gu mwẹ, iwu igho ni ya fẹfẹfẹ, te u khian a sẹ eya. Wẹ ti do gbe ẹvbo na, vbene u ka ya gbe ẹvbo na vbe ghe erha mwẹ, u do gbe ẹre ghe mẹ, wẹ ẹ ti sẹtin sunu. Ogie mwa la, igho ni ẹ ti wẹ ya dee ni, ọ gbe ye ọmwa ru. Ọ gbe ye uwẹ ru. Ọ gbe ye ọmwa ru. Ọ gbe ye uwẹ ru. I ka vbe a rhie igho ne ogie mwa. La, ọ gbe ye ọmwa ru. La, mẹ ke na miẹn egbe igho vberriọ, ọ kpọlọ. Gu mwẹ khama wẹ nian. I rhie ovbi ẹghẹ kherhe nuẹn, ne u khian do ya sẹ osa ni. U ma na sae, u rẹn ghẹ ẹvbo na khan ruẹn nẹ. U rẹn ghẹ ẹvbo na, u rẹn ghẹ ọ khan ruẹn nẹ. Ogie mwa. Ẹmwẹ ọkpa a khama mẹ wan, ọ gha sẹ kẹ ọ khin uyi. I rhie na ya sẹ usẹn ke eva ne ọ dee, ne u khian ya si igho na. U ma na si igho na, emwi ne u miẹn vbọ, u ya wegbe. I khama wẹ nẹ. Ma gu nuẹn, I khama wẹ nẹ. Ya wa wu, wa wu. Vbene a miẹn igho, I wa, ya wa yu ta. Vbene a miẹn igho, igho rẹrẹ, usugu igho, igho rẹrẹ, vbene a miẹn yi. Ma te vbe ta ẹmwẹ na nẹ, erha kevbe ikpa rria wa. Oh! Iye mwẹ, iye mwẹ. Osanobua mwẹ, rhie vbe mimi. Vbe a khian khian mwẹ agbọn mwẹ. Ọna wo. Baba. Ee, ọmọ. Ọ sunu. Ẹ o, ẹ i mwẹ rhọkpa. Ẹ i mwẹ rhọkpa. Ọkpa na wa tota fi oko wa vbe dian na. Ẹ ghe ya, ẹ ku ya rẹn okpia tẹ, ọ tẹ ovbi mwẹ. Iya ma. Kọ. Iran o. Iye mwẹ wẹ ni viẹ vbe enu ẹ. Obọ kẹlẹ. Ọ lẹ ne ọ ke kpa iwa rre, ọ ladian. Lẹ nẹ. Wẹ rhie ye evba nẹ. Ẹ i ghi, ẹ na gualọ wẹ na, ne imẹ na ya mwa mwẹ ya. Wẹ ya viọ ye evba, wẹ ne ya rrie ban. Ma. Ee, baba. Ẹ gie wo wa o. Ẹ o. Imẹ wa lele wẹ na. Okpia miẹn emwi gbe vbe agbọn. Nẹ mwẹ nẹ. Iguẹ rre emwa. Iyo ọgbẹtin. Iyo gba mwẹ ko. Iyo ọgbẹtin. Wẹ gha o. Nga do khare wẹ orhu eva ziro. Ọlaghoda i gha rrọọ. Ọlaghoda ọ i gha rrọọ. Wẹ emwi na ha o. Ma gha ya rinmwian ne ọ ye rhie ẹghẹ kherhe ne ima ra ugba aba ni, ne ọ mu ne ima ma dẹ egbe suọ. Ma i gha pay igbava vbe uzọla, igbava vbe uzọla. A do zẹ ọkpa vbe uwu eva, ima i viọ eva na ma ẹn nẹ. I khian ta wẹ vbene irẹn khian ru ne ima ru wẹ. Emwi ọrọre na, a miẹn wẹ wa ta. Ah, nene ugbe wẹ kha, ugbe ne ọ ka ba na ka suẹ ẹghẹ ra. Ẹ i ghẹ, ẹ i do a si mẹ na. Imẹ bẹbẹ agbẹbọ. I vbe dọlegbe kpa nian. I vbe ya imẹ ne ọ dọlegbe mu gba ba vbe mẹ ne vbe a so. Mẹ na miẹn ọnii, mẹ a miẹn vbe nian. A lọghọ. Ne uwẹ ka fi fua ban wẹ ne a ya rinmwian ẹvbo nọ na ne ọ rre ghẹ ne ima nẹ. Ọni vbe de yọ kherhe. Ọ de yọ kherhe. Wẹ gbe ga ima ẹvbo, da emi. A gha ma ẹvbo ovbi ẹghẹ vbe iran na vbe iran na, ne ọ rhie ne ima. I ga suanẹ kherhe kherhe kherhe, a i vulẹ. A i te do le ya lu ugbọgẹdẹ, lu ugbe aka le ya. Eya gba miẹn emwi rhie nẹ. Vbene uwẹ ta na, ọ te de yọ. Sokpan, ẹ gha i kue yọ. Ẹ gha rinmwian, iye ọmọ khin, vbene a ya gu ẹre guan. U ma rẹn ọnrẹn. Ẹghẹ ọghe erha ya khuẹrhẹ ne irẹn ye na. Wẹ erha ọmwẹ mẹ gha nọ, iyayi irẹn a vbe a ye rre, ọ rhie ọnọ ọmwa ta yi. Erha, ẹghẹ ọghe erha, ọmwẹ mẹ erha gha khin. Ne irẹn ne ọ wa rre na. A gha rinmwian ẹre kue, ma ya ye ọ kue. Nẹ, vbe ọ rhirhi a ye, igho ne u tọ mẹ, I ma ho ne ọ khian fian wu vbenian na, rhunmwuda iro. A miẹn ikpia khian rrọọ, ọ ma ka. A miẹn ikpia zẹ rrọọ, ọ vbe ka vbe ẹdẹ ọkpa. A gha ya rinmwian, a gbe owẹ ye okpan na ghe vbene okpan kha ẹre. I wẹ kue mọ, ta mu wẹ wẹ kue. Ne dia mwa na, wẹ ne ọ ya ru mwẹ miẹn. Ogie mwa ni, ne ọ wa rre na. Emwi ọkpa gha ya, emwi ọ ma kue, ya gualọ eke na ya bọ rre. Ẹ kue. Ya gualọ eke la ni ya mu igho isu kherriọ. Mẹ wa mẹ ni. Uwẹ ọ da la evba na yan. Ọ wa zọ. Egbe muẹn, ẹkete wa zọ. Emwi mẹ ya fian yan, irẹn wa rhie mẹ wa fu, mẹ kẹkẹ, mẹ vbo vbo bọ ẹre. Ọni sẹ ọ ma kẹkẹ, ọ ma vbo vbo. Ya gualọ eke la na rhie igho isu. Na ya fian ra vbọ. Ọni sẹ. Ọna vbe la vbe ọ khin. Ọ vbe ọ miẹn ni, wa ghe ẹko a vbe rre ni. Ẹko a rrie ni. Ọni sẹ na. Lahọ. Ọ wẹ, ọ fian mwẹ igho gbe, ọ wẹ mwẹ igho gbe. Ọni sẹ. Ẹ ghi ro yo lahọ. Ọ wẹ irẹn ọre rri irẹn. Ọ wẹ ghe rri irẹn la ni de ne ukpọn ma ta ye. Nani, ẹ ghi ro yo, gia sẹ ọghẹ ni ra ye. Ovbi ọvbokhan nọ. Mẹ wẹ a miẹn nẹ yo. A i ko miẹn vbe ẹdẹ ọkpa. Wẹ ọre Osa yi. Ọni sẹ na. Wẹ ọre Osa yi. Ya gualọ eke la ni ya mọmọ. La wo wo na la. Ẹyi mwẹ, do su mwẹ o, do su mwẹ o, ẹyi o. Ogie mwa tọ kpẹre. Ena mwẹ gu mwẹ guan uwa. I na khama ẹre na wẹ ne I tobọ mwẹ lele a dee zẹ vbe iye ọmọ, ne I do rinmwian. Ogie mwa, I guẹ na khian gualọ a wo wo. Ẹmwẹ na ye uwa dee. I ka gu ọdafẹn wẹ guan nẹ. I vbe rhie usẹn ke eva nẹ, vbene ọmọ na ru vbene I khare, uwu uwa, eke ne ọ sẹ eke ne ọ rra mwẹ gbe uwa, I ya khian otọ ne ọ gbe vbe. I ka khama ọdafẹn nẹ. Ogie mwa, ena mwẹ gu mwẹ guan. Irẹn ghẹ usẹn ke eva u khama ẹn, sokpan evba zẹ ne ima na rre ogie mwa, ọre na khin wẹẹ, ima lele ugbo iga, lele ugbo ọghẹdẹ ọghe ima, emwikemwi ne ima gba, ima vbe do viọ ye otọ la wo wo. Okhuo, I wi gu ọdafẹn guan nẹ. Vbene ọmọ na ru vbene I khare, ikpe ma wa yan ẹvbo na rre. I ye ẹgbo ya hin otọ ne ọ gbe vbe. Ọdafẹn wẹ, iran te do a khẹ emwi sẹ yan ẹvbo na, vbe I khama ẹvbo igho ne ọ sẹ ovba ne ọ rhie igho rre. Wẹ do a rinmwian mwẹ ba. Ẹo, mẹ te vbe igho ni gu uwa nẹ, ẹ wẹ na rhie mwẹ a die okhiako. Uwa i rhie mwẹ a die okhiako ba. Ogie mwa, ẹgbọmọ ghi ni diguẹ lahọ. I khama ọdafẹn wẹ nẹ. Ẹ i ghẹ gua, ọdafẹn hia ya vbe ọkpọghọ zọghọ. Ẹ? Ọdafẹn wa gha wẹ, ẹ? Ẹghẹ na, ẹhian ti danmwẹ. Ẹghẹ erha mwẹ, ẹ ni khin. Igho ni, I bu ẹdẹ ne uwa nẹ. Ọ na gberra ọsẹn keva nọ dee. Emwi ne I gha ru uwa, a yan mwẹ eso vbe oha. Ẹgiẹgiẹ, wa kpa wan na rre. Uwẹ ni sẹ jẹ wa gie wọn nọ do. Oya, kpa, kpa, kpa wan na rre. A ye rhie igba mu ẹre uwa. Te iran ma gbe uwa tie mwẹ, but wa do rhie ne iyota ye ukpẹko vbe ọ do tie mwẹ ladian. Te uwa mu igho rre. Wa bọ wan vbe owẹ. A miẹn emwi khọ ne ọ ma ma. Wa kha vbe okun gha khian wa ye. Evba guẹ ye ọmwa ta o, ẹ a khian vbe gha sa ye. Wa i khian hẹ, ekpa ẹkẹ ne u wo ye. Nẹmwẹ, ehia ni yo, iran ma miẹn emwi rhọkpa rhie mẹ. Isọghọ sẹ mwẹ na, ọ wẹ emwi rhọkpa rrọọ, isẹ ne ikpogieva, ọ wẹ emwi rhọkpa rrọọ. I na vbe a rhie osusu ne ikhuo ẹvbo koko. Isẹ evba ni, iran wẹ I ma rherhe ta ghẹ iran vbe rhie ne iye ẹki na dẹ ẹse nẹ. Egbe hia wa wọ mwẹ nẹ, ma rẹn na khian ru hẹ. Vbe a ya ghe ọna na? Egbe wa wọ mwẹ. A i mẹ na vbe gha vbe ọghẹdẹ na, de ne ọ vbe wo rrọọ na vbe, ẹrhọkpa ma he wo. Mẹ, ọmọ. Emwi ya ye na. Ore nẹ. Vbene a gha ta ẹbọ, ọghẹdẹ ne ọ deghẹ ọ wo. Ẹ i ghe na, ẹrhọkpa ma he wo. Ma he wo. Baba, iye. Vbene uwa fi mu obọ fianfian ma rẹn na, ne ọ ma gu uwa tama mwẹ. Afian. Ma vbe, a vbe a mu emwi lẹ emwi wẹ, ẹ wẹ rọ o. Miẹn I wa dee vbe owa na, wa i wa mu ẹmwẹ, wa i ta ẹmwẹ ne uwa ka ta, wa wa fi ẹmwẹ werriẹ, wa dẹghe mwẹ ye. Ọmọ sẹ dee, ẹ mu mọ ye. Wo mẹ sẹ, a wo ne wan gbẹn so. Ma vbe iye gba gba zẹ. Iye ma vbe iye wa, ma vbe iye gba zẹ. Wa o ma mu o. Wa ya yi. Ẹ, vbene ọkpa rọ te ọre mwẹ, ẹ sẹ ma ya re. Ye. Te emwi rhọkpa rọ wa tama mwẹ. Rhunmwuda a ya kpitan wo be ọvbokhan gha wan, ọ gue ne iwan rrie evbare. Ẹmwata nọ. Sokpan, iye ọzọ gha mwẹ, ẹ i ma zẹ. Vbene a la odaro ya rre ẹdagbọn ima ya ẹre. Iye ma vbe gba zẹ ne ọ ka ma vbe yo. Wa ya yi ye. Ẹ ya. Wa ya yi. Oko mwẹ mọ sẹ. Imẹ na dobọ vbe to ghe ma wẹ, erha vbe to ghe ma wẹ. A, uwẹ ma fa ko ma wẹ ma yo ya lo vbiẹ. Ẹhẹn. A, na ka ya nia tọ imẹ. Ai, ma gba zi o, ma. Ọmọ. Kọ baba. Yo. I wa dẹ vbe uwa na wẹ ni. Ẹhẹn. Ọ. Vbe ẹghẹ hia nẹ nia. Vbe ẹghẹ hia ma gbọn mwẹ. Iyo wa ha mẹ ma na. Iyo wa ha mwẹ. Emwi rre, a ma miẹn okhamwẹ. A miẹn okhamwẹ na nẹ. Ya la owa. Ya la owa na. Kọ. Ọye. I khian rhan okhokho ẹmwẹ ma wẹ. Kẹdẹ vbe a do gha nọ vbe ima vbe ra ta, vbe ima vbe ra ta, vbe ima vbe ra ta, ma mu lẹ enu. Emwi ne ima mu lẹ enu, ẹ i ru ne I tama wẹ na. Enogie ne ọ ya vba nikaro nii, ẹ i ra gha winna lele. Avbe ugba ba ya fẹfẹfẹ ne enogie mwẹ, erha gha ọkaolotu. Iran gha ghi suẹn nẹ, ọ mu a rrie ore eko ne unu ẹmwẹ ọ ya khian, ọ rhie igho ne enogie. Emwi eso na do ye egbe kan egbe, ọ ghi ya khian igho ni ọ na ya ru emwi ne ọ ya ru, ọ ma ghi miẹn rhie ne enogie. Enogie na do a si. Ọ wẹn ọmọ enogie khin. Sokpan erha ghi rinmwian, ọ na rhie ẹghẹ nẹ. Ne enogie i ya kpa rrie ohọn nian, ovbi ẹre do yẹn kete, ọ wẹ sokpan erha do rhie igho rre. Ma na la otọ, ma na la uhunmwu, ma na gualọ igho, a ma miẹn. A na ya rinmwian, a ma kue, a viọ emwa ya rinmwian, wẹ rhurhu gbain. Ima i wẹ guan na, ovbi ẹghẹ ne ọ ma kpẹgbe, ọ rhie ne erha wẹ ne erha do rhie igho rre. Erha ma rhie igho rre, irẹn khian ya aro khin iyeke. Ọ ru ma ne ima siro siro ke ẹdẹ ra deghẹ ne a ya miẹn igho. Mẹ tobọ imẹ la ẹre ya gualọ igho, I ma miẹn. Ugbo ikhuo ẹvbo ne iran rhie igho mẹ momo, iran ma miẹn, ebo avbe ọse mwẹ hia, ma miẹn ne ọ rhie igho mẹ momo. Ọrọre afianma ne erha wa fian nọ, na ro yo ke ẹdẹ rriọ a dee. Ọ khẹke ne I gu wẹ rẹn. Iye, ena ya wa wa mu lẹ ne imẹ kẹghẹ rriọ a dee. Wa vbe gu mwẹ guan ye. Ọ ya mwẹ wa tama erha wẹ ọ khẹke ne ima gu wẹ. Rhunmwuda kpogho kpogho ọdiọn wan ọvbokhan wan. Ọ yi mwẹ wẹ na. Ọ ma vbe ya dẹ egbe dọlegbe ya yi. Iya, wẹ ne ukpe ne ima ke rinmwian kẹdẹ rriọ a dee. Ọ wa ya obẹghe ra. He, ọ ye ne a dẹ egbe sa mu rhukpa ba ẹrẹn. Ọ dẹ egbe wa mu vẹn kpri. Iye ma ghi khian na ẹna. I ma ru nẹ o. Ọ ya mwẹ wẹ na gu wẹ. Iye na wa mu lẹ ne imẹ kẹghẹ rriọ a dee. Ẹ na wọ khẹke ne uwẹ. Ọ sẹ ne na wẹ ne I tama wẹ. Mẹ vbe khian na ẹna. Ma rẹn o. Ma rẹn egbe wẹ ma rẹn na ya lọlọ ugho wẹ gua nogie, ẹdẹdẹ egbe na ya lọlọ ugho. Owa ọmwa khian fian ye odẹ na ya rinmwian enogie. Iye a ya gualọ. Na rhie giẹ. Ne uwẹ na vbe a mwẹ ọvbokhan ọse, ne uwẹ rẹn ẹghọ vbe mwẹ igho, u vbe gu ima vbe tae, erha imẹ wa ọsẹ rhunmwuda egbe wọ mwẹ nẹ. Egbe wọ mwẹ nẹ. Ọ ta mwẹ tie ruẹ, ọ khẹke ne u rẹn. Kọye. Ewe ọmọ. Te imẹ rre do dọlọ ẹvbo na yi, ọ na ghẹ ọghe erha mwẹ, iran na miẹn ẹguae fo, ẹguae gha guan, iran ho ne iran khẹ emwi sẹ yan ẹguae, ẹghẹ ni gberra nẹ. Imẹ rre do dọlọ uwa, do dọlọ ẹvbo na yi. Iran gele rẹn wẹẹ enogie ọ vbe ọre na, rhunmwuda wẹẹ, ne ọ rhirhi mu ẹmwẹ mwẹ, I ra khama rẹn wẹẹ, ẹ i vbe na miẹn uza keke, ẹ i rhie miẹn uza mimi. I gele khama ẹmwẹ ẹdẹrriọ. Usẹ kevbe ọ na sẹ ọmọ na rhie igho ni gu mwẹ, ọmọ na rhie igho ni gie ẹguae. I ra khama rẹn wẹẹ, odukhun, a ya tọlọ egbe ghe. Ne ọ mu ẹmwẹ mwẹ, ne ọ danmwẹ mwẹ, ọ rẹn ghẹ a i ye obọ ka iyẹn rhurhu. Ogie uwu so, a na wẹ ọmọ so, vbọzẹ ne ọ rre ohẹn na so, ọ wẹ ne irẹn danmwẹ mwẹ ghe. I ra khama rẹn wẹẹ, uhunmwu emwi ima ima, ẹ na ye ovbi ọmwa so. Ya gie rẹn wẹẹ, enogie, emwi ye vbe imẹ, ọ rhie gie yan ẹvbo na. Ọnrẹn. Mare, zẹ vbe emwi ne ọ khian vbe otọ, rhunmwuda ẹre rre. I do ghẹ wẹẹ, igho ne imẹ ru, ne imẹ ogieva vbe ru. A ke mwa ya mu ẹdẹ ba sẹ do, I ma bẹghe ke iran miẹn igho ne a do ya sosa ne ọ rre ọmwa ru ni. Eni ẹvbo ya mwẹ si ma vbe okhan nẹ gba dee na rhie mwẹ a dee. A da ogieva. Ma ke zẹ wẹ, wẹ ma miẹn wẹ, emwi ẹvbo mi wẹ ya sẹ igho ni. Ne ni rhie mwẹ a dee, ne mwẹ do, ni rhie mwẹ gie ẹguae. Ne do ya, ne do ga gie ẹguae. Ọre nọ. Wa tọ kpẹre. Lahọ, mi ma, ogie ma, lahọ. Lahọ. Mẹ te vbe igho, ẹ wa mu rre. Igho ni ma, ogie ma, igho ni ma, emi igho ni ogie ma. Lahọ. Ẹna, ẹ i bu ne uwa, ọ re ẹdẹ ne ọ ghi sẹ. Mẹ te vbe igho ni, ẹ wa mu a die ẹguae. Uwẹ ghi khama imẹ nian wẹ, uwẹ rhie ovbi uwẹ ne ọ do gie ẹguae. Ọ do gha ọfiẹn vbe ẹguae. Lahọ, ogie ma. Imẹ ama ye, agbọmọ gini. Lahọ. Imẹ na wẹ imẹ kue nian. Ẹ te wa khian do a he emwi ne ọ gu mwẹ wẹ ikhọ gbe ghẹ, Osanobua ma yan kẹ ne ọ dẹ vbe rre ikpakpa. Ọ sẹ ne ima na yan na. Lahọ. Lahọ. Iwẹ ma. I na dobọ kue ne owẹ gha ọviẹn vbe ẹguae, ukpigbe gbalaka, ọ khian ya viẹn vbe ẹguae na. U gha ru wẹ kue, fọlẹ wọn wa rrie owa, wa gualọ igho rere. Ma kue yọ, vbene u ta ẹre, ma kue yọ. Ma kue yọ vbene u ta ẹre. Ma kue yọ. Mama. Ke uwa guan zẹ mwẹ ye ọmwa obọ. Ẹ gu ogie mwa. Awa. A zẹ mwẹ ye ogie mwa obọ. Awa. Irẹn mwẹ ne uwa kha ẹre. Ẹ, wẹ sẹ ogie mwa. A miẹn vbe uwa yi, ne ọ do gẹ guan. Wẹ sẹ. Ne ọ dẹ egbe a deba kua, abi ne ọ wa kẹ na. Ọ khian vbe odẹ iyoko wa vbe odọ. Ọ khian. Ye khian. Wẹ sẹ ogie mwa, wẹ sẹ. U ya ye mwa. Ye mwa tọ. Ọmọsẹde rre evba. Ọmọsẹde. Ọmọsẹde. Gie mwa tọ kpẹre. Uwẹ a ghi ye esi ne imẹ na wa gosi uwẹ yi. I gha kpọkpan wẹ, iyoko wa vbe odọ. U gha kpọkpan. I ma khe ladian, I te rhie ẹzẹ. Ọma. Wẹ ghe esan rre owa. Ẹ ghe wa. Inu ẹghẹ uwa ru nẹ, ọ rere ya ruẹ. Ma wu kpọkpan nẹ, ma wẹ te u rhie ẹzẹ, u rere rre, u gha rre, u khian vbe ugha mwẹ. Vbe ugha, I ho ne I miẹn ruẹ. Gie mwa mẹ. I wẹ I ho ne I miẹn ruẹ. Gie mwa, esan wẹ iran rre vbe ota. Ọ zẹ na khama ruẹ ne u rere ya sa mẹ, ne u rere ya rhie ẹzẹ, ne u bu mwẹ a die ugha. Gie mwa, ọ gha wẹ. I wẹ ne u khian, ne u zẹgẹ ya wẹ ne u khian, ne u gha dee. Emwi rre emwa, evbare ne ọ khẹke imẹ ne ogie, ọ vbe do, ọ do lie eke a miẹn imẹ re. Avawọ. Ye Ọmọsẹde. Wa ghi mu na, wa ghi mu na, Ọmọsẹde. Wa ghi mu na, emwi ya fẹ ọ sunu, ọ sunu nẹ. Wẹ vbọ na, ọmọ ima ya ọkọ na nia, ọmọ okpokpa ima mwẹ na nia, ọ na wẹ, wẹ ma wẹ vbe odọ na, wẹ khian hia vbe odọ ni. Wa wo nọ ye vbe odọ. A ma wẹ imẹ tobọ ẹre. Irẹn vbe ọda. Irẹn vbe ọda. Mẹ ma miẹn igho, ne ọ keke ne a ya nọ, ne ọ wẹ gualọ. A ye wẹ nẹ. Ọ keke ma vbe gha lele wẹ ọmọ ne ima biẹ, ọmọ ọkpa ne ima mwẹ, ne ima biẹ, ọmọ ọkpọkpa ne ima vbe mwẹ. Ọ khare wẹ ne a ya miẹn ghẹ, a do gha sẹ erriọ Osa, a do gha sẹ erriọ Osa. Iran ye ya wa na vbene ọ khare ghẹ ogie mwa. Iran wẹ nẹ. Deghẹ te ọ kha ghe irẹn yo vbe ru ẹre. Ra ma ọmọ okhuo ma khian rre gie vbe ru ẹre. Wẹ mẹ wẹ ọmọ okhuo ma mwẹ nian, Osanobua na kpe, ne ka na kpe mẹ gie, ọ na mu orhunmwu ne ọ sotọ. Irẹn ọkpọkpọ ọkpa ẹre nọ. Mẹmẹ. Ọ wa ku odọ ya ru ọguọmwadia lele ogie ma mwẹ gua. Ọguọmwadia na nẹ. A na wẹ na ta emọ, mẹ ne erha ọ ye mwẹ khian. Mẹ ne erha ọ ye mwẹ khian. Deghẹ ima ru Osa nian, ọmọ ọkpa ne mwẹ ọ ye ọguọmwadia. Ẹ ye ọguọmwadia. Ẹni emwi ya fi te vbe a ma ni ma ọ ya, ọ ye Osa ya gbe ye ọmwa ru. Wẹ u ma ye, wẹ emwi ya fẹ ne ọ sunu. Ba i viẹ ba na yi. Lahọ, lahọ, lahọ. Ọsẹ, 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 ọsẹ. Osanobua gha ruẹ. Yẹn, ne ọ ya da wẹ na, wẹ ọmọ ọkpa ẹre nọ, ọ vbe rrọọ. Ọni sẹ ma. Ọsẹ, ọsẹ. Ẹ mu ẹn o, Osanobua gha ru ẹre. Koko ọ te a kha wẹ ne bale. A rhe miẹn ọmọ ye mwẹ khian. Wẹ wo te mẹ ghọghọ yọ a? I ghọghọ yọ. Ghọghọ yọ. A ma rẹn iran wẹ owẹ, awọ ọrọre ọgọmwa dia, u miẹn ogiẹ. Talọ, kpa, irẹn vbo yi. Mọ dede o, awọ ọrọre ọgọmwa dia. Saba talọ. Ọmọsẹde, Ọmọsẹde, vbọ mu yan wẹn? U te mu egbe do vbe ugha. Ne u ghi erha mwẹ ma mu mwẹ a di emwa na ni do a ye egbe iran ghẹ wẹ. Ọ wẹ ne do winna ye igho ni rẹn mwẹ wẹ. Yo, be eva gu nuẹn. Erha ma mu wẹ yan ne u do ye egbe mwẹ gha mẹ. Emwi fẹfẹfẹ mu wẹ a dee do. Ọmọ, ọmọ ya ye egbe mwẹ ya ghẹ wẹ. Na sọ ne ẹdẹ vbe ru, ne ẹdẹ ne vbe ru. Ọ, eso ma ro wa, Jọbọ gu nuẹn. Jọbọ gu nuẹn. Wa mu ẹmwẹ ye imẹ obọ. Enogie rororo. Wẹ a mu ẹmwẹ ye ọmọ obọ. Imẹ gu wẹ guan, gu te wa gbọma wa te mwẹ emwi. Wẹ a mu ẹmwẹ ye Enogie, wẹ a mu ẹmwẹ ye Enogie obọ. Eh? Erha mu Ya tama esọn, ya tama esọn. Yo, be eva gu nuẹn. Wa wa tama esọn, ọnii ogbe wa fo. Erha, iyuẹ, ẹgbẹwẹ, a wa kpe ma ku uwa fua. A ye te uwa ya hin otọ ne ọ gbẹvbi. Jọbọ gu nuẹn. Jọbọ gu nuẹn, gu ẹse ubiẹ. Khian vbe ugha. Khian vbe ugha. Wa mu Enogie gbe otọ. Wa mu mwẹ gbe otọ a. Khian. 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 Kọye. Uwẹ wa gbogbo a, vbọ sunu? Egbe mu ra mwẹ, ima. Kọye. Ana uwẹ na wa gbogbo a, na vbe gua ye. Egbe vbe ye si. Sokpan, ye, oviẹn ya si mwẹ vbe ẹguae ni, ya tie mwẹ oviẹn. Ẹ ghi gbe vbe asọn ye vbiẹ, ẹ ghe ne ẹvbo vbiẹ yọ rre nẹ, I do ye ugbo, I do ye ẹzẹ, I do ru emwi, I do re ọkpọn, I do le evbare. Je usẹ bun gbe, ya bun gbe. Ẹmwata. Sokpan ya ghi ru wẹ. Ẹmwata. Ọmọ ne mẹ biẹ ọviẹn. Hell! Johnny sir, kherhe ne ukpo na ta, ọ gba, ọ gba bọ. Ọ gba nẹ ti di owa. Owa ye. Ọviẹn. Jẹ ivie. Ẹdẹ ọguọmwa dia ọviẹn. Jẹ ivie. Ah, nene rre owa nọ he na ye na. Jẹ tama erha mwẹ. Ah, ne I ghẹ tama erha. Ọnii mẹ ghẹ ya wẹ ebo khian. Erha rre, ọnii mẹ ghẹ ya wẹ ebo khian. Ọguọmwa dia do khian ọviẹn. Enogie na ye uwẹ khian ọviẹn. U yọ rre vbe oge nẹ, u ya lovbiẹ vbe ogi igbe. Osanobua kpa ghi he te iran rhie evbare nuẹn. Ah. Ọma, iran, kọ, wa zẹgiẹgiẹ evbare ru owa ne u ghe ru lẹkpa, ne iran vbe do gha gualọ wẹ. Kọ. Kọ. Ma vbe ra si wẹ fi enu ye na. Ovẹn gha gualọ idagbo vbe ẹtin udazi. Ovẹn gha gualọ idagbo. Nana, u rre dia? Ẹn, I ghi vbe avbe emwa na te rẹn kere ne ọ tie. Uyọ. Ighẹ o. Iran te gu ghẹ guan, I ru uwa ma miẹn, ọ ya mwẹ guan. Ẹn, wẹ ni vbe rhie, wẹ ma kotọ a viọ avbe emwa na, baba. Abọ ẹre wa ọ hie otọ. Uyọ. Ẹghẹ ne u na ma rre owa nọ dẹ. Ẹn. Ovbi ima sẹ emwa na. Ọmọsẹde. Ya ye okhian ma. Okhian ma, sokpan vbọ rre, Avbe ọre ma ẹdẹ a mu sẹ vbe uhunmwu ye. Urhi ẹdẹ ya nọ ẹn vbe ọ sunu gu mwẹ guan, vbe ọ sunu gu mwẹ guan. Ọ ke do gu mwẹ guan wẹ ọviẹn ẹ i rẹn khin vbe odọ ni, ọ gu ọmwa-diẹ. Ọviẹn ne ọviẹn ẹ i rẹn khin vbe odọ. Ẹghẹ ne irẹn ya hiọrre, iran ka rhulẹ a rrie ẹzẹ, iran ke ẹzẹ rre, irẹn do emwi owa, irẹn ọkpa levbare, irẹn ọkpa ọkpọn, irẹn ọkpa kpolo, irẹn ọkpa ru emwi hia, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ rre owa, irẹn ọkpa ruẹ. Ọ ghi ta, mẹ vbe na la kua vbe aro, mẹ vbe na, mẹ vbe la kua vbe aro. Mẹ tobọ mẹ wẹ, mẹ wẹ rhie ọkhian gha ye. Irẹn rhie ọkhian gha ye. A miẹn ọviẹn ne ovbi iye, irẹn do khare. Ọsiamẹ ne ọ si ọnii, deghẹ imẹ ọ na ma ye sunu, ne ya sunu. Na mẹ ghẹ ghi tọ ni. Ah, ẹ ghi tọ ni. Emwa na ya miẹn okhamwẹ, ẹ ma ye gualọ. Ẹ na mwẹ ẹgui o, ẹgui ne I khian tama. Ọ te ye mwẹ, rhunmwuda ikpigbe na wa kha ni wẹ ọ khian ya ga. Ikpigbe ni kpọlọ gbe. Ọ kpọlọ gbe, ọ te ye mwẹ ne uwẹ vbe rhie iro la ẹre, ne u gu avbe ruẹ guan, avbe ne uwa ka gba winna. Ukpogho ukpogho, ne ọ miẹn ikọbọ rhie rre, ne ọ miẹn anini rhie rre, a vbe ya rhie, ne a vbe ya emwi, ne a vbe ya fian ukpo ne ọ khian ya ga ẹre otọ. Lahọ nẹ, emwi lahọ. Uwẹ sẹ yo ne uwẹ mu rre na. Ekene ọmọ na wa viọ ẹse uwa. A rẹn wẹ obọ da. Obọ da. Ọ gele ne tu ọyọrẹ nẹ, ọ do ye ẹzẹ. Ọkpa wẹ emwi hia fẹfẹfẹ. Ba wo sa ni mẹ ru. Iye gu imẹ guan sẹ. Ọ gha ghe dian, ghe dian, ọ na wẹ ye ma ẹdẹ. De ma lele irẹn rre. Tama ọsẹ ne ọ rhie owa, owa ne ọ khọkhọ fi yọ rre ẹre gha, ne ọ ma na ọ dẹ gbe rhulẹ werriegbe. Ọ ma, ohanmwẹ ne uwa. Zẹ vbe iyo ne uwẹ mu rhie ban nian. I khian khuan ẹre, I khian tie ẹre khuaro. I ya lẹghẹ amẹ avbe ọsẹ mwẹ so, ne I ya fi ẹma, I vbe gu iran guan, de iran vbe miẹn igho so rhie mẹ. Ne I ya fi ẹma iran. Vbene I khian ya gu ẹvbo. Ya gu ẹvbo. Ikọ mwẹ ya ọdọ egbe wa rhia, ọ rhia, ọ rhia. Ọnise, ẹ ti ta ẹnu aro yi, wẹ na miẹn eke na gualọ emwi na khian wẹ, ọ ya mwẹ tama. Enogie, uki ne ọ gberra, I ma mobọ mwẹ. Uki ne a vbe la na, I ma vbe mobọ mwẹ, uki na fo nẹ na. U ma na ghi mobọ mwẹ, wẹ ka mwẹ vbe ugbẹn. Enogie, ọnii rhie ma wẹ te iran mwa. Iran mwa nuẹn. Uwa mwa ni mẹ. Tua sẹ fua vbo nọ. Enogie, that's when it was. Uwẹ gha họn, wẹ ka mwẹ vbe ugbẹn. Enogie, ẹdẹ ọkaro ne u rhie mwẹ lagha. U ma miẹn urhirhi ẹdẹ, ọ do ya ẹtin la vbe esagiẹn na gba otọ gba khu. Enogie, ne u la o, wẹ ẹ i iran mwa na, imẹ i vba kpia vbe. Ye obọ eva gu nu. A vbe ye viẹ wẹ emwi oya. Mẹ ne ọ rhie gie yan ẹvbo na, a do rhan wẹ mẹ mọkọ ne ọ viẹn. Emwi na ta vbe nene khin. Ọ nọ mọ wẹ khin. Enogie, a i ye viẹ wẹ emwi oya. Ọ na lovbiẹ kẹ mwẹ unugbanugba nọ hin. Eso akpa ye owa rre osi mwẹ lagha. Eso akpa ye owa rre osi mwẹ lagha. Obọ gu nuẹn. I ma na ku ẹwu wa khuerha mwẹ vbe iye mwẹ vbe ẹvbo na. Enogie, wẹ iran mwa na. Ẹo, wẹ mẹ gha wo otọ nọ. Enogie, da wo otọ nọ hin. Wẹ mẹ gha wo otọ nọ, wẹ Enogie, ọmọ ẹko ne ọ viẹn. Ẹmwẹ wẹ ta vbe unu, ọmọ wẹ hin. Enogie, wẹ mẹ wa wo otọ nọ. Vbe uwẹ gha si mẹ lagha, si mẹ lagha. Unu gba. Obọ gu nuẹn. Ọ ma ghe gbe kẹ ẹmwẹ. Enogie, wẹ ne I do tama wẹ. Wẹ akpa ne ọ rrọọ mwẹ ko, ọ wẹ nọ. Ne a do miẹn ighẹ emwi ne ọvbokhan na ta ghe ẹmwata na, ọ gha re ẹmwata, ọna ẹyẹn ne ọ gba, ọna ẹyẹn ne a na vbe unu ne ọ gia ta. Enikaro, wa ma gie odẹ ne ọ gọdẹ, wa mudia mẹ, enikaro. Ọ gha re ọghe ne ọ maa, gie ẹsọ mwẹ egbe. Ọ gha re emwi ne ọ khian mu ekhue oyanghan ẹtin a die ẹguae na, enikaro, wa biẹ rre orhua mẹ. Nene. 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 Bọkhin. Iya. Ẹ ye emwi ne egbe ya tọlọ ọmwa, ya tọlọ. Mẹ ya tọlọ mwẹ. Kevbe wẹ, amẹ na ma kẹkẹ ne u la wẹ. Ya, ilele, ilele. Na mwẹ la wowo, lahọ. Irẹn wẹ emwi da ọvbu. Irẹn, sokpan, a i zin egbe nẹ, ka zin egbe ne u ka ghe emwi ne ọ khian khian vbe agbọn. Ẹ, okhuo ya vba, vbọ sẹ egbe rọ rre? Na mwẹ. Ẹ? Na mwẹ. Ọmọ, mẹ rre, ni rre vbe ọgua wa dia. Ọ ya mu ẹko nẹ. Na mwẹ. A gu ẹguan. Na mwẹ ọkhọ. Emwi ni mẹ ọ ma gba. Yẹn tobọ irẹn vbe ghe ko yẹn egbe ye ẹvbo. Sokpan ọkhọ, ọkhọ. Imẹ ya sa, imẹ mọ ya sa nẹ, ẹ ba rre nọ, vbe. A ma ye ovbi mwẹ ya sa nẹ o. U ma ye ovbi mwẹ ya sa nẹ, uwẹ ne ovbi mwẹ ya ga. Nọ hẹ? U ma wẹ, u ma ya sa nẹ o, a wa, u ye ovbi mwẹ ya sa nẹ o. Eri ye. Uwẹ ne ovbi mwẹ ya ga. Eti ya fẹ ne wa guẹ, ọ wa lue wa yan mẹ kha, imẹ wẹ Osa. Ẹhẹn, I wẹ Osa, I ye mu guẹ, wẹ ne ọmọ do ga. Uwẹ bo ko no mwẹ. Uwẹ wo se gbe rọ re. Ya, ya, no, ya, ya, no. Viọ obọ gua o na, na ghe ne ọ khian khian vbe agbọn ẹ. Gia ka viọ obọ gua o a ghẹ nẹ, na ghe ne ọ khian khian vbe agbọn ẹ. Ọ na ike wẹ na sẹ vbe ikpẹdẹ rọ khian, ọ na ma ite ne ọ khian khian vbe agbọn ẹ. Ẹghẹ na khan na bu ẹre. Ọ ma kẹkẹ ma ẹre bu ẹre na. Ọ ma kẹkẹ na mwẹ la wo. Ọnẹ, mẹ, orhiọn kere rọ dia. Ọ sẹ, ọ na wẹ ne ọmọ do gie. Ọna, imẹ. Vbene imẹ i miẹn ẹsẹ. Nani? Gia ka zẹ egbe nẹ. Gia ka zẹ egbe nẹ nẹ. Ọ gha isi ni kpẹdẹ nọ khin nẹ, a na ghe vbene ọ ma khian vbe agbọn, ọ khian ma dia sẹ, a ke ya khama ẹn wẹ, otọ atẹlẹ egbe ghe okhunmwu nọ, a i gie. Ọbo ne wẹ kio ya, ẹ kio ya, ẹ ọbo hiehie. Ya khama mẹ, mẹ kio ya. Ẹ mẹ khian te ta. Ẹ mẹ nu ta ya zẹ egbe nẹ. Mẹ, mẹ kio ya. Wẹ sẹ nẹ. I mẹ kio ya. Wẹ sẹ. Enogie. Ọ kpokpo egbe kua ẹka. Ọ ye. Ni ẹ mu ẹ na. Ma wo yi. I, erha uwẹ ye a? I, ọmọ ni mẹ rhie mwẹ do, no do ga ye Osa ni mẹ mwẹ wẹ. U na wa rhie, no mu ya gha. Ọmọ mwẹ da mwẹ, u na mu ẹko, no mu fi obọ. Erha uwẹ ye a? Erha ima wa ta. Ọmọ ke wẹ ya tuẹ guae. A ya guae. Ẹ ke wẹ ya tuẹ guae. A ya guae. A ya guae, ọ na khu guae. Tota. Ọ na khu tota. Erha ima ta. Fẹ ko guan. Te imẹ do no rre, no, erha ima ta. Imẹ gha rinmwian uwẹ guan ghe ne u la wẹ, wẹ. Burúkú. Wẹ gu tẹ wẹ do la wẹ, ẹgẹ, oya mẹ ọsẹ o. U yo ya mẹ, ba ta mẹ wẹ. Na vbe rhie ọmọ guẹ, ne ọ do ga ye Osa mẹ wẹ. Wẹ i ru nian, u na rhie, u na ya gha wa, u na mu ya gha. Ọnise. Ọmọ yi vbe da, u na mu ẹko ya mu fi obọ. Ọ kha kherhe, ọ kha kherhe. Wẹ wo wa. Burúkú tó guan. Esọn ru wẹ gua, ẹ gie họn. Tota. Mẹ gie họn. Tota. Ẹmwẹ ọka mẹ na. Erha uwẹ ye a? Ọnise, burúkú tó wẹ tota. Tota. Imẹ ota. Tota. Okun ni wẹ una. Ọ fi ẹwẹ do ni imẹ ota. Imẹ rẹ kama wẹ emwi ne u ghi họn nẹ o. Wẹ u khian khian ba, wa khian khian na. Emwi ne rre nẹ, emwi ọkpa mọ, wẹ tota ne u gia guan. Ne u gia zi o. Mẹ khian kpa nian. I te dele gbe rre, u zi oka, vbe ọkhan ni. Wẹ na nian. Zi oka, ọ gha vbe nọ ma. Vberriọ. Ema agbọn emwi khian gba ma eva, ya vbe ka ya, ni ka ya fẹfẹ, ya khian gba ma ya fẹfẹ. I ma rhie ọmọ ni wẹ, ne ọ do ga ye Osa mẹ wẹ. Mu ya gha. I do gu ẹguan, I do gu ẹguan nẹ. I khian kpa nẹ, ya dele gbe rre, u zi oka vbe nọ ma. Vbe, ma khian gba ma wẹ vbe ẹvbo na. Mẹ rhie ọmọ nuẹn. Fo, ja o. Ya do ba wẹ vbe, zi oka o. Irẹn wa zẹ owa ya kpa nẹ ọmọ na ẹko. Lahọ, imẹ ghi rinmwian emwi ne ọ sunu sunu. Ọmọ na, egbe ọre enikaro ọ rhie ẹre gu mwẹ. I khian te wa kue ne a ya kpa ne ọmọ na ẹko, ne a la ogbugbu, ne a kpa nọ. Kemwikemwi ne ọ khian rhirhi gbe, kigho kigho ne ọ rhirhi gbe, I ra sa. I ra to koko, I ya tẹn emwi ya mu. Ọ gha ghi igho o, evbare o, emwi hia fẹfẹfẹ, I ra gha viọ rre. Sokpan ọkpa nọ, wa gie ẹvbo rẹn, ne ẹvbo rẹn vbe ẹvbo na, rhunmwuda wẹ, I ya kpa nọ ẹko, a wo otọ ẹre nọ. Levba sẹ evba, avbe irẹn ghi ma ivbi biẹ. Egbe na kha na, enikaro ẹre ọ yọ ọre na gu mwẹ, ne a la ogbugbu, ne a kpa nọ ẹko, te imẹ ghi rinmwian uwẹ lahọ. I khian te gbe ẹre zaba kun, ẹghẹ gha sẹ, I gha rẹn vbene I gha wẹ ẹre lahọ, lahọ, lahọ. Ne u ye obọ ya ru ekhọe, ne u lahọ, ne a kpa nọ ẹko na, rhunmwuda wẹ enikaro ọ gie ọmọ na dia agbọn, ọ wẹ ne ọ vbe la orhu mwẹ rre, ne a lahọ, imẹ ghi rinmwian uwẹ. Enikaro ghi gba gbe. Ẹdẹ ya kpeta kha wẹ a ye okhọ a sẹ okhọ. Vbe ọre? Ma vbene u ta ni kue yọ. Wẹ sẹ baba. Ọmọsẹde. Wẹ ma vbe ma te gba si okha wẹ na vbe na ya tie ẹkpan ne ẹko na. Sokpan, afi rẹ, ọ to la ọnẹ tọ mwẹ. Wẹ ma rinmwian. Ogie mwa wẹ a la wẹ, na ẹkpan ne ẹko ni wẹ, gua, ne ọ ke gua rẹ ne ghẹ gua ọ yan. Ọ ta sẹ wẹ, ikoki igho na ya ikpa ọghe wẹ na ya sinmwi wẹ, ya gbọn, wẹ gha vbe a rhie rre. Ọ ya sẹ egbe igho na ya rhie evbare o, ne ya fẹfẹ wẹ ya si, ya sẹ. Sokpan na miẹn wẹ ẹko ni na sẹ a, na gu ẹe biẹ ọmọ ni. Rhie ota. Ọmọsẹde. Ẹmwata nọ, emwi ne ogie ta, ẹ i ra wa ta nẹ. Sokpan, la wowo mu. Evba fi la nẹ. Ọ la nẹ. Ọ la nẹ lahọ. Mẹ busy gbe. Ọ khare sẹrriọ wẹ, evbare ne u khian re. Evbare kevbare ne u rhirhi rẹn vbe khian re, ne u khian gha rẹn, iran gha rrie igho rre. Kevbe wẹ, emwi ọmọmọ hia fẹfẹfẹ ọ khian dẹle ya. La wowo. Vbene I miẹn ota ẹbọ nọ, ma miẹn ọvbehe, a na wẹ na gele tae, a na wẹ na gele tae. Agbọn na, ẹko na kpa nọ. Ẹ ma, ẹ ma. A ma vbe ọ khian sunu vbe akhuẹ ni, a ma vbe ọ sunu. Ọ yi mẹ dobọ yọ wẹ na gele, na sẹ a re. Levba sẹ vbe ne wa ye okhuo sẹ vbe uwẹ nọ wẹ, wẹ ma te a rre ogie mwa obọ. Yọ ghi rhie ima obọ na. Yọ ghi rhie ima. Yọ ghi rhie ima na nia. Yọ ghi rhie ima obọ na nia. Yọ ghi rhie ima obọ. Orhunmwu ọkpa nọ ẹdẹ na khuẹ ẹrọ. Ẹrọ. Levba sẹ evba. Ogie na rinmwian, kherhe ọ ma gie viọ iguẹ eva ye otọ. Kherhe ọ ma gie viọ iguẹ eva ye otọ wẹ ne ima la wowo. Na ghẹ gie ọmwa rhọkpa rẹn. Irẹn ghe ne a be ni ku irẹn. Ọmwa nọ ruẹn. U kha wẹ erha ọmọ ẹre owa. Ma bẹghe vbene ọ ghi rinmwian sẹ ne khin na. Iguẹ bolua, a kha ogie mwa rinmwian, iguẹ bolua. A i miẹn wẹ ogie mwa, ọ do a rinmwian wẹ ra, ma ni emwi wẹ. Ẹ te ma mu ẹn. Na vbene ọ gele ta nọ, ọmwa na gele nọ mwẹ ọta, wẹ a mu ẹko nẹ, kha wẹ erha ẹre owa. Ma, na miẹn ma vbe do rhie abọ ẹre. Deghẹ ọ khian rrie o, emwi ekevbare ne u rhirhi khian re, wa ne ma rẹn. Mẹ ya ne ukpukpu ne ya nọ, oko rhie igho rre, ọ mwẹ gualọ evbare na, ọ vbe rre. Eh? Ọmọ, vbe ma na rre wẹ, ugba ba ni ya ha nẹ, iwu ne ọ mu mẹ. Ah, ọ mu nuẹn. Iwu ne ọ mu mẹ. Unu lọ khian ya mu nuẹn. Unu lọ khian ya mu nuẹn. Kọ. Ẹ ma tọ ẹre. Ọ vbe họn wẹ. Ọ fu egbe. Yo vbe ya wọn wa. Emwi ne uwa ta nẹ, baba. Emwi ne uwa ta mẹ vbe kue yi kue yọ. Ma nọ na ma vbe ọ fu egbe. Wa dia be mọ mi o. Isẹ o, isẹ, isẹ, isẹ. Ẹ te kha. Te wa de via. Na mẹ ma ghi ne ogie mwẹ ọghọ vberriọ. Iya. Ekhue mu imẹ vbe ọ gha rinmwian, gẹrẹ ọma, ọma, na mẹ la wowo mẹ avbe emwi wẹ. Ẹ gia vbe ọse wẹ rhọkpa rhọkpa, emwi ne ọ sunu. Ẹ u mẹ. Awa. Ọ, a ta mu lọ yan nẹ. Mẹ na khẹ mẹ, ya khẹ mẹ, ya khẹ mẹ, ma, ma. Ovbi mama khian rinmwian. Rhunmwuda awa, awa o. Wẹ sẹ. Ye Ọmọsẹde, wa mu obọ tie owẹ na. U vbe ku ugbo rre, u ka gba mẹ sa wẹ, u ka re wẹ nẹ, ke mẹ ru osun akpika ẹre. Ẹmwẹ, a mẹ ne wa so ban, I ma rẹn de te ọ khian rrọọ o, ẹ rrọọ o, I ma rẹn na wẹ ne zẹgẹ ka kpa nẹ, rhunmwuda I wa rre na ka zẹgẹ ya ma mẹ ye ẹkpo egbe. I ka kpẹ nẹ ke levbare. Wẹ zẹgẹ vbe a gba mẹ sa wẹ, a, ọnii sẹ. Dọmọ. O de ya, ya miẹn ogie evba mwẹ erha tuare. Ah. Ya miẹn. Nene, vbene a mẹ na so ẹban, wa wa vbe la wẹ vbe ya miẹn ọmwa. Khian kpẹ, khian kpẹ. Kpẹ. Sokpan, I te mwẹ ẹmwẹ ne I khian tama o. Ẹ kẹ ya yore nẹ. Ọ ma do kha vbe rre. Rere rre o. Ke yere, wa vbe ni ga wa vbe kpẹ fo. Ya lẹ, ya vbe lọ nẹ. Ọ ma. Mẹ ke na rere. Ide o. Ẹhẹ. Ọ ma o. Ọ na mwẹ. I wa la mu ekpama kpurre. Da irẹn vbene iran wẹ hẹ ẹtẹn mwẹ. Ah. Nene ro uwa mẹ na la. Ah? Ma ye guare nẹ. Wẹ i ka ye? Wa gbere, gbere, gbere. Ọ vbe igho ne imẹ mwẹ ye ghẹ, ne I ẹguẹrẹ ne I ya sa ni. Hey, hey. Ne imẹ tare o. Ọ wẹ ne u si igho a re. Ọ gha te gẹ ye rhie igho a. Wo zẹ ne ọ do. Ọ gha te gẹ ye rhie igho. Ọ gha gẹ ye wẹ na rhie igho ni. Wẹ na wẹ. Ọni mẹ gua, ọni gha gualọ, ọni mẹ vbe ghe khian ta ghe, mẹ vbe rọ nian. Oboya la. Ayan mwẹ te mwẹ ma mwa, ayan mwẹ rre te ẹghẹ ne ọ sẹ ma, ẹmwẹ ne ọ sẹ ma mwa. Ah? Marene. Musẹde. Egui, la wo wo. Egui. Ma vbe ra, mẹ vbe ra ọ si wẹ fi ne u ye na, la wo wo. Lahọ. Ọmọsẹde. Ovbi mwẹ la, ima gha rinmwian uwẹ. Vbene iyuẹ ta ẹban nọ. A wẹ emwi ne ọ sunu, wẹ emwi ne imẹ ya gbobọ yi na, ye na, siga gha rrọọ. U la wo wo ma, ọ sunu, ọ sunu nẹ ma. Mẹ, emwi ne u gbobọ yi. Emwi dan ru nian. Ẹ tu gha zọ ne u miẹn kẹ na rhie evbare yi ma, ma miẹn gha miẹn mẹ evbare ra ya. Ọre nọ nian. Ne ima miẹn evbare gha re ẹre nọ. Ne a ghẹ gbe ima ẹre nọ. Ẹ i mu ẹhoho mọ, ọ sunu, sunu nẹ. Mu ẹhoho. Ya bi ma. Ma erha, ma iyuẹ, ma ke a lẹ kperriẹ. Ma kpa ruẹ otọ ẹmwẹ ma. Inu enogie ro nọ, ọ ru na. Ọ wẹ nẹ nian, ẹko ẹre nian yọ. Ọ vbe hun. Ere wẹ ya vbiẹ mọ, lovbiẹ, lovbiẹ, lovbiẹ. Lovbiẹ. Kọ. Ya vbiẹ. Mọ sẹ ne uwẹ ne wa kherhe ne nian, ne ogie ne wa miẹn kẹ ne wa mwamwa. Wa ghọghọ, avbe kan mimi. Vbene egbe ya si tua. Oja a ya sinmwi ẹvbo ọmwa. Oja a vbe ya sa ibo nẹ do. Vbe I na miẹn wẹẹ, iye mwẹ gu mwẹ guan nẹ, ọ khama mwẹ nẹ, ọ te emwi ya fẹfẹ ma mwẹ nẹ wẹẹ ovbi ogie ẹre I khin. I gha ẹtin ya kodẹkodẹ ne I ya gbinna ne egbe mwẹ. Ọ kha mwẹ ẹbọ, ọ vbe khama mwẹ sẹrriọ wẹẹ rẹn gha gbinna na mẹ. Ọ wẹ iran viọ obọ yọ mwẹ iyeke ne irẹn ya gbinna igbinna na mẹ. I ghi kpokpo egbe. Ẹ o. Ọ kha mwẹ, a sua ba hoho, ọ kpokpo egbe ye kan. Enikaro tae nẹ, iran mudia yọ nẹ, ẹ ghi mwẹ emwi ne ọ re te ru. Mẹ, enikaro, lahọ, do gbinna igbinna na mẹ, do rhie ẹtin ba mwẹ ẹtin ne u ya khoko na mẹ, ne a do miẹn wẹẹ ọ furre, ọ do gha rre ne I ye na. Baba, wa sẹ ọkpẹre. Uhunmwu ne u gie Iyore nẹ, I gele ya nẹ erha iye mwẹ ọta nẹ, ọ khama mwẹ vbene a ya biẹ mwẹ nẹ. Ọ tama mwẹ vbe ya, egbe wẹ mẹ, I ho ne u rhie ẹtin mẹ, ne imẹ ke na khọn mu obọ yan ẹkẹn ga. La wowo baba, rhunmwuda erha mwẹ iyeke ẹ i ga ka. Ọ, ẹmwẹ wẹ dia khẹ ne ọ ma mwẹ. Ne uwẹ ta na, iyabata nọ. Imẹ ghi ghọghọ na nian wẹẹ, ohan wẹ ọmwa ne ọ khin nẹ, o do ẹre vẹ nuẹn nẹ. Mẹ rre emwa ne uwẹ nẹ, wẹ ke do rẹn avbe igbinna ne igbinna nuẹn. Ẹ i ghi nọ ni deghẹ te a rhie ẹtin nuẹn, a ni rhie ẹtin nuẹn. Ẹtin, ẹdẹtin ọvbehe ne u ye gualọ, imẹ rre uwẹ iyeke gangangan. Mẹ, ẹbọ họn, uvun osisi ne ọvbokhan ghe, a gia fian ma fian. Imẹ mudia ye uwẹ iyeke gangangan. Ya ye uhunmwu na nian. Iran ba. A rhe miẹn ne ọ yan dunmwẹ kan, yan dunmwẹ kan. I ka tama ruẹn bọan, I na wẹẹ, amwẹ ne emwa kọn ọ ka ru isi ogui. I gu ọmwa gbọ, sokpan mẹ ọ tama ọmwa wẹẹ, ogbe I khin, ne ọ rẹn emwi kere mẹ sẹ owa nẹ. Mẹ, I na mudia nuẹn, ẹ gia fian ma fian. Ẹvbo na, ẹ vbe ne ọ sẹ na. Isira kpẹ I na tunu ukpu ni a da, ẹ gia fian ma fian yeye. A sobọ ye okuo, a lele ẹdẹ kẹn. Ya ye uhunmwu na. Wẹ ghẹ gia fian ma fian uwẹ. I ru ẹre iyeke, I wa ru ẹre iyeke, I mudia nuẹn, vbene a mudia ne ọmwa. Isira aro mwẹ na, aro mwẹ na, okhian na rhie emwi ne ọ sẹ ruẹ egbe. Rhunmwuda a sẹtin tọn ne otọ ne a mu ẹmwata yọ nẹ sokpan ladian, vbene ọ rhirhi gha kpẹ sẹ, a bẹghe ẹtu na gẹre. Irhiọ nọ aba. Ya ye uhunmwu na. Irhiọ nọ aba. Wẹ sẹ. Ẹ gia fian ma fian. A wẹ. A sẹ ọba khokho. A sẹ ọba khokho. Ẹ o. Ẹ o, ọ gha sẹ ọba khokho nọ rrọọ. Wa sọ ne a mẹ. Ọ ma gua yin, ọ i gbe erhan kuegbe. Erriọ nọ. Vbene ọ ma na gua yin, ọ i gbe erhan kuegbe. Odabọtọ ya la muẹn, wẹ wa sọ ne a ni mẹ. Wẹ to khama wẹ ne ọ ka mwẹ asuabọ koko. Ma miẹn aro a na tin, ọ na mu ovbi ọkhọkhọ. Ọkhọkhọ gha tin lele kha bu bu bu. Ọ wẹ evba nẹ tin ẹsẹ, ọ mu akhian. Aro a ghi tin mu ovbi ekpẹkpẹyẹ. Aro a, ekpẹkpẹyẹ na ghẹ, ọ na gha ghẹ, ọ na mu khian. Ọ i zẹ khian, ọ na ghi eke, ọ na wẹ, ne ọ ma guan na, na wẹ, I ma emwi ne ọ rrọọ ekhọe, ọ na zẹ gẹ do mu ọmọ ni ye otọ, aro ne I ya ghẹ ni khin. Gie gha ru gha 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 vbene ọ khọn. Odabọtọ ya la muẹn. Gha khian vbe mwẹ ne u ya sa mẹ. Wẹ sẹ aba. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ aba. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ o. Mẹ, asuabọ koko, khian ya ku. Mẹ ne ovbi eba gua nọ ye khua gba wa gbe otiẹn, ne ẹ o ma, ẹ gho di ma na miẹn rẹ ye. Ọtẹn mwẹ. Ne I ka ye tama dẹrriọ, ọ rhie ma wẹ ọ ma la orhiọn sẹ. Ẹ o, ne ẹbọ wa do vbe ẹvbo na na. Dọmwa vbe imẹ nọ, dọmwa vbe imẹ ẹ wa nọ. Wẹ irẹn do ẹda. I wẹ irẹn vbe a wẹ. Ọ na mẹ wẹ uyobọ khẹkhẹkhẹkhẹ a muẹn. Ẹ rriọ nian. Vbene a khin na yi. Danmwehọ. Ọ kha unu a gha ta. I danmwehọ wẹ. Ma ne do ya ẹkpitan wa ma na rhie ilo ne ekpa ẹ fiẹ. Mẹ na wẹ ne imẹ gele mu aro da ẹbọ họn. Mẹ na wẹ na mu aro da emwi. Isan rẹn gha si mẹ. Wẹ rhie aro da ẹre, wẹ rhie aro da ẹre. Ẹbọ na ye ẹgbẹ owa ye otọ, mẹ na kọlọ ebe hin, ọ ye vbe ẹgbe ne a ya họ ẹre. Ẹbọ họn. Sokpan ọkpa nọ, eve khirikhiri vbe ude mwẹ dan, ẹ ọ gba khian. Ẹ o, irẹn, sokpan ọkpa nọ, u rere wẹ. Rere wẹ. Ẹ o, emwi ne a gha ru, ẹ ma rere wẹ gbe. Ẹghẹ ne ọ ma na bọ, ẹ gbe sẹ ye. U danmwehọ na nẹ? I danmwehọ wẹ. Wẹ rhie ẹghẹ. Kevbe a fi ovbi ẹghẹ ne ọ ma he khian kpẹgbe, emwi gha vba ẹre. Wọn na nẹ? U rere wẹ. I ma ho na mu ma ovbi egbe, wẹ i zin egbe. Wẹ tobọ uwẹ ne ọ gha miẹn imẹ na nian, ọmwa dan wẹ ma khin. Iye ọmwa dan. Ẹ na do miẹn imẹ okegbe, ne emwi ne ọ khẹke vbe ẹ i ye. Bọ ghi ye ke miẹn mwẹ. Ẹ wẹ ye. Wẹ i zin egbe. Uki ne ọ ba nẹ na nian, ọ gha re emota nẹ, ọ i dia khẹ mwẹ. Ẹbọ họn. Ọ gha rẹn wẹ imẹ a tie asuabọ koko, ẹ i te rhie ẹvbo van. Imẹ wẹ ẹvbo wẹ sa yọ. Ọ ye egbe ya ya deba. Ii, iye gu wẹ mwẹ. Wẹ zin egbe, ọ zuọ, ọ nẹ evba kọ ye ọkpẹn odẹ, ọ gha zọ nẹ, ọ gha ya wọ evba. Gie rere evbare, gie ne emwi rere evbare. Emwi gha vba ẹre. Ẹ khian kpẹgbe, I wẹ ne I rre mẹ ku ẹre nẹ, I ke dekun ẹre. Ẹ o, di mẹ nọ. I viọ nẹ nẹ. Wẹ zin egbe. I viọ eve nẹ, I ka viọ eve nẹ, ọ jobọ da I. Ẹ o, eve emianmwẹ kherhe ni khin. Ya wẹ sẹrriọ, emianmwẹ ne a fi ku ọre. I ke do mu aro da ẹre, a mu ẹre lele ọghe ebo hia fẹfẹfẹ ni rre ikiki ima na. Ne ọ miẹn ukhuẹn rrọọ. Deghẹ I ka kpe orhu ne ọ sẹ ugbo ọghọ ọkpa, ẹre evba ni, ọ ghi na mẹ. Ọ gha furre nẹ. Deghẹ I ma ka kpe orhu ne ọ sẹ ugbo ọghọ, erha ma rhie ogie vbe ẹvbo na dẹ, irẹn vbe ovbi ogie. Ọ i dia khẹ mwẹ, enikaro ka gbe ẹbu ẹyan. Ọ ma vberriọ. Ọni mẹ, mẹ ne asuabọ koko, ẹ bọ họn. Ẹ ọghe ne ọ ya kpolo otọ ba mẹ, mẹ ne ọ ma ka. Emwi ne ọ wegbe, emwi ne ọ wegbe vba ẹre. Ọ gha vba ẹre. Ọ vba ẹre. Evba guẹ idẹ ne ọ gha ma vba gha sa ye. Ọ wa gha wa miẹn na mu ẹbọ. Iyo na guẹ yọ ma sẹ o. Lare, wọ́n mú ya tie wẹ ẹdẹ yi. Dọmọ. Dọmọ. Dọmọ ni u dẹ yi. Wẹ ne khama wẹ na nia. Ohẹn emwi ne ima nẹ do tie owọn, owọn. Ovbi emwi ne ima nẹ do vbe tie ikian na wa. Ikian na wa, irọn, baba. Owẹn ikian na wa. Ọ wẹ vbene owọn ma na gba ọvbokhan ni, ẹ mu ikian na wa. Ukpẹko ni, ne u rhie aro yi ni, wẹ wa tota yi ni, u ma na miẹn emwi ne ọ kaka, u ma miẹn emwi ne ọ wegbe nẹ vbọ. Wa kie werriegbe. Ghẹ, I wẹ ne I khama wẹ, ẹbọ ọ sikele ne ọ rhie ya mu ẹvbo na, wa sẹ gbọghọdọ fian eva ye eva nẹ. Wa rẹn emwi ne agbọn khin. Baba, ukpẹko ni, I ma mu egbe mwẹ yọ. Enikaro ọ zẹ mwẹ yọ. De enikaro ne ọ zẹ ọe? Vbene uwa vbe ẹbọ họn ya kun ekpo, wa ne uwa mu ekpo ebo ru ima ro, irẹn. Ọtẹn mwẹ ke ya vbe enikaro, ẹ mwẹ ọmọ okpia, ẹ mwẹ ọmọ okhuo. I wẹ ne I khama wẹ, kako kako ne iran ke ya rrie ruẹ rre, ne u do kha wẹ ovbi ọtẹn mwẹ ọ ghi khin. Ovbi enogie ne ọ ya vbe enikaro. Wa wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbọ ne u fian wu, ye erha vbe iye aro, u wa fẹko rhie ukpọn ruẹ, u wa khian. Vbe vberriọ, ke uwẹ kẹ ẹbọ, a ma sẹ ugbẹn sẹ uwọnmwẹ vbe uwa vbe ẹvbo na. Baba. A i ra ẹe. A i ra ẹe. A biẹ ọre, a i ra ẹe. Wa gu ebi ọghẹ wẹ ne khui, mẹ rre uwẹ. Ghe, eni ne iran wẹ iran tie ruẹ ni, vbe a wa sẹ tie ruẹ? Ma ghi rẹn ni wẹ. Eni ne iran ya khiakhia do mu unu, ọ ma ye ọnrẹn nian. Wẹ, ghe, I wẹ ne I khama ruẹ, ẹ ha mẹ ne imẹ mu, ẹ wa khian si. Emianmwẹ vbe rhie obọ ya mẹ na vbe a siẹ, ke uwẹ kẹ ẹbọ, I na miẹn obọ uwa vbọ. A tọ wa igia nọ, gia ne tobọ mwẹ ya gege gia nọ kẹre. Ukpẹko ne ọ si mẹ gbe, ẹ wa do mu. Ẹbọ na, okpia ọtẹn ẹmwata vbe ẹvbo, ẹ nọ na. Ẹ? A ta ẹmwata vbe ẹvbo. Ẹmwata gbe ẹgbẹ ẹbọ. Ẹ? Gbe! Ẹbọ ọtẹn ẹmwata vbe ẹvbo na. Dẹdẹ na biẹ ọe. Iran ke mu ẹre. A khama imẹ sẹ vberriọ wẹ ovbi eka ẹ i yu ẹe khin. Erha uwẹ tobọ ẹre, ọ na gha ovbi obo. Ivbabọ la wẹ gbe a. Mẹ ọ guan na guan, wẹ ni gia wẹ eva. A sẹ ugbẹn sẹ uwọnmwẹ ye ọmwa. Ẹ, I wẹ ne I khama ruẹ. Ne ọkọn ne ọgiọgiọ rẹn ghi eka mu egbe. Eke ne iran ke ya mu ẹre ẹvbo, ne iran ke mu ẹre, a wẹ iye uẹ ovbi eka nọ, erha na gha ovbi obo. A te emwi hia ma mwẹ nẹ, wa do gbinna ye ukpẹko ni. A dee, wẹ miẹn ọmwa ne ọ fian wu dẹ, a wẹ ọ fian wu, ẹ u rhie owẹ rrie na. Wẹ, ọ sẹ iye ne ọ bia oko, osẹe vbe ọ khian wu. Wẹ na tie mwẹ, mu a sua obọ khokho. Kọmwa kọmwa ne ọ sua obọ khokho, esagiẹn ya sa. Uhunmwu na nian, ghẹ a sua ọkhẹrhẹ gia wẹ, ne ọ sua ọkhẹrhẹ gia wẹ. Kẹ ne ọ gbe rre idia gigi obọ. Mẹ a mu amẹ ke uwẹ ke ẹbọ ne ọ ho a, ọ wẹ ẹbọ, u yerre evba. Ni ke ma gia nẹ. Evba gha vbe okun gha khian vba ye. Evba guẹ ita ghẹ ghi lọghọ ọmwa. Ẹbọ, igbinna ne ọ khian suẹn na, u gha mẹ tian. U gha mẹ tian. Ovbi ọba rrie ọba, ovbi owinna rrie agha, ovbi ediọnmwa rrie ugbudia vbe ukhu. Ẹbọ vbe ọ mobọ kan wẹ ye vbe ukhu erha imẹ, ovbi ogie ẹre imẹ khin. Ugbẹn vbe a miẹn wẹ ogie ma biẹ ọmọ okpia, mẹ ẹre ọ ghi sẹ ọre egbe. Oh! Ẹbọ, u te rẹn eni mwẹ, eni mwẹ ni wẹ te ya wan, u ya wan, rhunmwuda amẹ ọta ẹsẹ vberriọ wẹ irẹn gha khian rrọọ. Ọ wẹ irẹn i bu emwa hia fẹfẹfẹ dee, ọ wẹ irẹn gha bi kankankan, irẹn i bi na ye ọ, irẹn gha ghi so, irẹn i so na rua o, ne irẹn ghi bu ude ne ọ ma họn. Ọ wẹ irẹn i gbe ọgbẹmwa wa rrie. Ẹbọ rẹn wẹ imẹ ra tie a sua obọ khokho, ne ọ sua obọ khokho, esagiẹn ọ ya sa. Ẹre ọ na ye gualọ vbene ọ khian. Ivin na wẹ ne ọ mu egbe o. Wẹ ne ẹbọ mu egbe, vbene imẹ na sua obọ khokho mu egbe. Na rhie uzẹ guẹ ye otọ, na rhie unu ẹn yọ, na ghe ne ọ khan kae. Ọ wẹ emwi ne ọ kan mwa, ẹre ọ ma ru. Erha ẹbọ, ọviẹn gha nọ vbe ẹvbo na. Iye a ya gbe uwẹn obọ rre. Ọ na wẹ emwi ne ọ ghi do kan ẹguae ghe erha imẹ, ukpẹko ne erha imẹ wu sẹ, ọ na sẹ ọtẹn mwẹ ne ọ diọn gbe. Ugbẹn vbe a ghi miẹn wẹ ọtẹn mwẹ, ne ọdiọn, ne ọ ka rhie gie na, ọ ma ghi biẹ. Ẹ i mu ghi vbe sẹ egbe. De ne ẹbọ mwẹ ro ne ọ ye uhunmwu khian ẹvbo na? Ah! Ya khama ẹn wẹ imẹ ọre a suọ khẹrhẹ gia wẹ, mẹ a suọ abọ khokho tobọ ẹre. A gha suọ abọ khokho, esagiẹn ẹre a ya sa. Wẹ ne ọ dia khẹ mwẹ ghi dee, ọ gha vbiẹ ne ọ hiọrre. Ukpo ne ọ gbe kan mwẹ, te ọ khian ye ukpo ne a gba ẹre gba asọn. Ne ọ biẹ ọmọ ma na ghi rẹn ọmọ, mẹ, I ra si ugo la iwe sẹ hia. Iwinna ẹre ne ọ muẹn na, ọ i dia khẹ mwẹ ne ọ do ye iwe viẹ evbi ne ọ khurhu. Ah! Ogie uwu ọgbọn na wa mẹ so, mẹ, ẹbọ si ẹre vẹ. Ẹbọ, dia khẹ mwẹ, iruẹ ye keghi dee. Kọyọ. Ẹdẹ. Iye. Wẹ kpẹkpẹ orriọ vbe ka gu ẹguọn. I na wẹ ghe emwi ne I rẹn ne a suọ abọ khokho ne ọ wanwan. I na vbe khama wẹ na wẹ ne u vuọn ni ru, ne u vbe levba sẹ tama iye ne ọ vuọn ni ru. Ẹghẹ ne a suọ abọ khokho wa yan ọ dunmwu gan, wẹ ghe emwi iran ru, ghe emwi iran ru. A suọ abọ khokho, I re yan kẹkan. Ẹvbo ta nẹ, ọbo ọ vbe rhie unu kan nẹ wẹ mẹ ọre enogie ọghe ẹvbo na, mẹ ọ khian enogie ọghe ẹvbo na. Mẹ ma fian ma rhunmwuda, iye mwẹ ọ vbe gbe mwẹ oma mwẹ vbene a ya biẹ mwẹ ẹre nẹ. Mẹ i re ẹtin ya kpokpo egbe ye emwi kẹkan. Irẹn yan ma dunmwu ẹga kẹkan, irẹn ru ẹwu rre kẹkan. Emwi ne enikaro ta, emwi ne ọbo ta, a khian mu sẹ. Wẹ dẹ ma fe ma ye. Irẹn, afianma keghi fian mwẹ rhunmwuda, ọmọ na mu ovbokhin, u ma vbe ne odẹ rre ẹre mwẹ. A i ye ẹre na wẹ enogie ẹvbo ne ọ khian gha khin, ọ kẹkẹ ne u dẹ ẹmwẹ obọ wẹ wo. Ọ kẹkẹ ne u mu egbe ye ẹse, levba sẹ evba, mẹ ma ho ne mẹ a ghi na ghi miẹn wẹ vbe rhie ye ẹvbo na ke ya sẹ ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Rhunmwuda, igbinna dee titititi vbe odaro, kene imẹ bẹghe wẹ bẹghe vbe mwẹ. Uwẹ sẹ ye, irẹn odẹ ne u bun mwẹ re. Mẹ khian sẹtin rhunmwuda wẹ, asọba okhuo, ọ talọ ẹre khian, ọ rhie unu ya gba akpẹ khian vbe ore ẹvbo wẹ, erriọ nọ na, erriọ nọ na, ne I ya fi egbe ye owa. Ẹo, ọnii okpia ne ọ ma rẹn ẹtin gbinna ne emwi ọghẹe ẹre I khin. Vbe a i miẹn wẹ, enikaro ta nẹ, ẹbo, ohẹn ne ọ vbe rre ẹvbo na vbe ta nẹ wẹ imọẹn, ọ khian rhie gie yan ẹvbo na. Epa, ọ khaemwẹ ẹbọ, ọ vbe rhie uku gbagba wẹ rẹn gha vbe mudia ye ọmwa iyeke ne I ya rhie gie vbe ẹvbo na. Ya vbiẹ I khian ya fi afianma ba. Je. Ẹdẹ yi. Ẹdẹ yi. Wẹ I ka ya zẹrẹ mu wẹ wẹ, emwi ne ovbi ọkhan, ene ne ọ wa bẹghe vbe ọ tota, u gha yan uhunmwu loko ne ọ tan sẹ vbe ẹvbo na, u bẹghe vbe mwẹ. A rẹn wẹ ọ khian rhie gie, wẹ ma rhie gie vbe ẹrinmwi. Wẹ unu ya rhie gie vbe ẹrinmwi a? Enikaro kue ye. Ẹo, a i gbinna ne enikaro, enikaro ọ gbinna ne egbe iran. Wẹ emwi ne I khare na? Ẹ i khian yo khian rre vbe ẹvbo na. Ọ gha vbe eke ne u rhie, eke ne u rhie ne u ka mu ẹre ne oke a khian. Rhunmwuda, asọabọ khokho, ọ wan kẹkan. Vbene I ta ẹse rinmwẹ, Arriọwa. Ọ ma ye. Tama iyuẹ wẹ I ya dọlọ rre do miẹn ọẹn. Wẹ sẹ ye. Ma vbe ọre ẹmwẹ ne ima khian ta zẹ vbe iyọmọ vbe iyọmọ. Wọn, Ọ ma ye. Wa ẹko. Wẹ sẹ ye. Arobosa ghọrọbẹ yo. Ẹbọ họn, ẹbọ họn ne u gba tie ruẹ. Wẹ i tie mẹ wa nọ wọn ne u gba nọ tie mwẹ. A wẹ. Ẹrinmwi ọkan gban khiọ ẹre. U yin ọ, ẹbọ a. Ọvbokhan i khin ne uwẹ nọ ta nẹ. U ọvbokhan o, u ọvbokhan o. U ovbi ogie, u ọtẹn ogie. Ọ kha mwẹ ẹvbo na, ẹ u khin. I wẹ ne I tama ruẹ. Ne ọ zẹ na wẹ I ma do vba ruẹ vbe owa. Rhunmwuda wẹ ne erha owa gbo lakpa. Wa gha te ru. Wẹ miẹn emwi ne ekpẹn kẹre. Emwi ne ekpẹn kẹre nọ. Wẹ miẹn ọẹn. Wẹ, ẹ vbene u sẹ na. I wẹ ne I khama ọvbokhan na ni sua na, ne u sua na, ne u rhie ogbagba yọ iyeke yọ zikẹlẹ. Rhunmwuda te ruẹ asọabọ khokho. Wẹ, okpẹ ni ọ gbe ovbi awa. Mẹ mwẹ, ẹbọ họn. Ukpo sisi ne ọvbokhan ghe. Akpọnmwẹ Osanobua kpọnmwẹ enikaro wẹ, wẹ wẹ imọ asọabọ. Wẹ gha miẹn imẹ vbe imina, u ha yọ rre. Wẹ, ẹ vbene u sẹ na. Orhirhi ẹkpọn gbe emwi ne ẹkpẹn, I wẹ ne I khama ruẹ, ne I khian tama ruẹ. Izaro ruẹ, ẹ i ye zẹ wẹ I khian tama ruẹ. Emwi ne I wẹ ne I khama ruẹ, wẹ ọvbokhan ni ne u sua na. U sua ẹre uwu, u sua ẹre ẹti. Ẹhẹn, gie. Ẹ khian na fan egbe. Gie de yọ. Ọ khian gbẹ. Ẹhẹn. De ne ọ ghi kan wẹ vbọ, de ghi sua, ẹ i wo sua, ẹ rhie ẹtin. Imẹ na wẹ ne u kie werriegbe. Ẹ o, wẹ ọ khian kie werriegbe. Ọni mẹ. Gie de ye nẹ ẹtin. Emwi ne imẹ, vbene I wa wan sẹ na, I rẹn wẹ, a gbinna ne ẹbọ, a gbinna ne ẹrinmwi, igbinna na, okuo na, a gha miẹn kue iwinna, a fian ọvo ye owa, a sobọ vbe okuo, a lele ẹdẹ kẹn. Vbene u rhirhi ya mu egbe hẹ, isiẹn, isi akpe na tunu ukpu ni a da. Mẹ gele ne ọmọ mudia yọ ye ke ọkhan ni. Ọma, a ghi yan le. Na yan, na ma uwẹ gba mi le. Ni ma rhie usẹ gbe otọ. Ni ma rhie usẹ gbe otọ, ni ma yọ. Gbe, ẹbọ. Wẹ nọ ma ke nọ ta ya mudia rẹ. Gbe. Ọma. U gbe tẹtẹ ne uwa khian. Ọma. I wu gbe emwi rhọkpa. Ọsẹ nẹ na vbe gbe. Oke vbe ugbogodo. Ofe u khin. Ma vbe ugbe. Ya khama wẹ, o. Ya esuẹ. Ni sọ ghẹ nẹ, uwẹ gu mwẹ do vba wẹ vbe owa. Hey! Mẹ, a mẹ ye na rhie, ne ọvbokhan rhie dia o. Mẹ, a sọ ọvbokhan. Hey! Kọye. Ma sẹ dẹ yi. Kọye. Ẹse, ẹse ya kpọnmwẹ wẹ. I ke suẹn te emwi ne a ta. Iye ku irẹn wẹ uvie vbe igu mwẹ. I khama iye mwẹ, iye mwẹ khama mwẹ wẹ ọ mwẹ ẹse vbe uwa khin. Ọ wẹ okpe ne uwa ke lele egbe khian. Ọ wẹ ne iran viọ obọ wẹ tala emwi ẹre wa. Iye ọ ke ọrọnmwẹ ọma. Ekhọe ne ọ mu rrie agbọn, ọ vbe ya wẹ wẹ. Wẹ sẹ yi. Ọghẹdẹ ne u mu gbe mwẹ ban nian, ọ wa yọ. Mẹ ọnii ukpo ne imẹ a rriọ ni fo, u vbe ghe ne ẹvbo usẹn, u na vbe mu evatu na mu gu mwẹ. I ma rriọ ẹre fo. Wa ye ugbo, wa miẹn vbe okọ, u dẹ gu mwẹ. Wa ye ẹki, wa miẹn vbe okọ, u dẹ gu mwẹ. Obesi ne u ya mu mwẹ nọ ye, obesi ne u ya mu mwẹ nọ. Wẹ sẹ. Ọ ya mwẹ wẹ. Wẹ sẹ. Kọye. Agbọn ya kpitan wẹ, a ma sẹ ẹdẹ ne I khare. A i wu. Rhunmwuda ọnọna, ekhọe na ne u mudia agbọn na, wa wẹ khian rhunmwuda ọ gha rhie iya ma ma wẹ, deghẹ a gha rrie. Wẹ sẹ. Ọmọ ne ọ mwẹ ekhọe ne ọ maa, emwi rhọkpọkpa ne ọ bẹghe ẹre, ẹre agbọn na. Kemwikemwi ne u rhirhi a ru, a wẹ ẹse, gie odẹ wẹ gie a dia, a tie ọmwa ne ọ maa, ọ ma sa, i, okpia ni, u gha miẹn ọẹn ekhọe ghi maa. Ẹ o ghi yi. Uwẹ emwi ne I khare? Ẹ yi. U gha wotọ rhie owẹ yi o. Wọn, ẹ wẹ mwẹ, ẹ do emwi ọmwa rrie, ẹ lele ọmwa gbinna. Wẹ sẹ yi. I te ya fo nẹ, ya gha rre usu wẹ. U gie na tu iyuẹ mẹ wọn. Wẹ sẹ yi. Ọ ma ẹko. Wẹ sẹ. Amasẹdẹ. Ọmọ esi, ọmọ na koko, ẹ wa nọ. Ọ gha gbe ọghe ẹdẹgiyẹ, ọ gbe gu mwẹ. Ọ gha ye uwu ọba ẹfi, ọ mu ọghomwẹ gu mwẹ. Ọ gha ye ugbo ya rre mwẹ okọ, ọ rhie ọghomwẹ rre. Vbe a ya kpọnmwẹ wẹ sẹ ẹ? Amasẹdẹ, u khian sẹ ọdọ na ne ọ ta, u khian sẹ ẹdẹ. Kemwikemwi ne ọ rhirhi mu khọ ruẹ vbe odẹ, u gha gberra yan vbene ọ maa. Ogiemwa. Asuabọ koko. Ogiemwa. Wa miẹn vbe ẹkete ni ne u na gie mwẹ emwi ọbanban ne ẹkhọnmwẹ mwẹ. Mẹ vbe uwẹ ya vbe enikaro nẹ. Asuabọ koko. Vbe ọ si ẹvbo na fi otighi oyanghan na ye na. Wa miẹn vbe ukpẹko ni u ke wẹ ọtẹn mwẹ ọ khin, Asuabọ koko. Ogiemwa, I ma ru emwi rhọkpa. U na do si mwẹ fi ẹtin vbe oyanghan, ẹvbo ne ima ye do si ẹe fi ẹtin, do si ẹe fi oyanghan vbe na ye na. Ogiemwa, I ma mwẹ emwi ọkpa ne u ru. U ma mwẹ emwi ọkpa ne u ru. I ma mwẹ emwi ọkpa ne u ru. Gba ọghe iyeke, Asuabọ koko. Iye mose mose. Mẹ ọ tie ruẹ ghe dia wẹ, esọn na da rrie na khua, a mwẹ ne ogie. Ọ rhie ma wẹ ọtẹn mwẹ ọ mu obọ rre ima, ọ gua zẹ emwi ne ọ maa. Kọ, erha ima, enogie ne obọ wa sẹ ọre, ọ gha khin, ọ mwẹ emwi ne ọ bun. And mẹ a vbe zẹ vbe iro wẹ, vbe esọn na da rrie, obọ ne u ya mu aghọghọ wẹ, rẹn enogie ne u vbe ya mu mwẹ vberriọ. Izobo rrọọ, levba sẹ evba, enogie tama mwẹ sẹ vberriọ. Ọtẹn kankan uwa eva gba sikẹ egbe, ẹ uwa eva khin. Levba sẹ evba, obọ ne I ya mu enogie, ẹ khian vbe ya mu. Afianma i rrọọ nẹ. Ọ wa ma vberriọ rhunmwuda rẹn, ovbi erha mwẹ iye ma gba khin, a wa bi mẹ lele irẹn. Enogie tama mwẹ. Ẹ fian afianma. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Levba sẹ evba, Enogie vbe tama mwẹ wẹẹ, u ghi rre ẹguae, uwa wẹ rhunmwu vbe odọ. Wẹ, iran ma gie owa na yan rriọ ẹvbo ikhuo, ovbi mẹ, u rhunmwu vbe odọ. Enogie tama mwẹ. Kọ, I gha dọlọ sẹ edian mwẹ ghe ota. Ọtẹn mwẹ Enogie, wẹ mwẹ i rhie okhuo nẹ na, ọ gha biẹ ovbi ẹre ọ khian rhie gie. Ukpẹko nii na, mẹ ghi miẹn ẹghẹ ya tota yọ. Ẹo, ẹ sunu, ya gualọ odẹ ke odẹ, iran na wu ukhunmwu ni mu nẹ ẹsọn, a miẹn eke na rhie akọmọ owa. Erriọ nọ, erriọ ya wa wẹ, ọ rhie akọmọ ye wa. Ẹ ghi miẹn ọmọ biẹ vbe arria na, ya ru emwikemwi ne I khian ya ye ukpẹko nii. Erriọ ya wa wẹ. Ẹsọn, wẹ, I kha tama ruẹ, ọmwa okhuo ne erha ima rhie ne ima, okhuo a wa la egbe ima banbanna banbanna, ọ biẹ nẹ. Wẹ ọmọ a yan yan dọ. Usun ne erha mwẹ wu sẹ ne ọ wu kẹ, ọ ke fi ya. I wa dekun ẹban, I na wẹ ne I mu guẹ. Kọ, kọ. Nene ukhunmwu na hin? Nene ukhunmwu. Wa wa wọn banbanna banbanna. Ẹko la mwẹ. Erriọ yi, ukhunmwu ne ọ winna, erriọ rria, ọ vbe ye vbe ọ wu rre. Sokpan wa i wọn na, wẹ vbe ogie mwa wa i vba egbe ukpa, ọmọ la ọ nẹ. Wẹ sẹ. Kọ. Wọn na. I te wẹ ne I mu la ẹguae nẹ, ogie mwa yọ rre ne ima i ke wu. Wẹ wa wọn ukhunmwu na, I wa dekun ẹban, I da wa rran rẹn. Ọ gha tọn vbenian na, a na wọn. Ọ gha re owa nẹ, ẹ i ghi winna sẹ. Ọ ma deghẹ u khare. Kọ. Wọn ẹghẹ. Erriọ yi, ukhunmwu ne ọ winna, erriọ wa ye. Kọ. Ogie ne ọ gho mwẹ, ẹdun ne ekhui ne ọ rra mẹ, ugbaro ne ebo ne a ya ghe, wọn, kọ. Kọ, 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 kọ. Kọ. Ẹ fianfian ya erha rẹn vbe akhuẹ, I dẹ egbe muẹn dee, ne u miẹn eke na wọn. Kọ. Ẹ tama ogie mwa o. Kọ, kọ. Wẹ sẹ. Kọ. Wẹ sẹ. Enikaro, wa la, wa do gbe isẹ yọ mwẹ. Ogie mwa, ogie mwa la wo wo. Ogie mwa la wo wo. Ukpẹko ni ọ gha rre ọmwa, ogie mwa la ọ. Evba fila nẹ. La wo wo, emwi rhọkpa na fi ma, la ogie mwa la wo wo. A sẹ obọ koko. La wo wo, ogie mwa. Evba kọ ẹ a rrọọ. Obọ ne ọ biẹ ẹkhu vbe ẹkhu, ẹ ọ gba yo. Ogie mwa la wo wo. La ọ. A sẹ obọ koko wu gbe. La wo wo, ogie mwa. Esagiẹn ọ khian ya sa. La wo wo, ogie mwa. Ogie mwa la ọ, yere ọkpa ma ghi. Ọkpa ma ghi o. La wo wo. La ọ, ya bọ mwẹ. Ya bọ mwẹ o. Eu, enikaro, erriọ uwa ye a, Oghodua ne ogie erriọ ukpọlọ. Ne ọ rhie eyẹn ya nẹ ni kpọre nẹ. Iran a sua ba koko, iran na, iran gbe ne ọ piẹ ẹko, iran gbe ne ọ kẹko ne ya sua ba koko, I na tama ruẹn na wẹ, okpia ma gua ru, ọ i gbe erha rẹn ku egbe. Ẹ wọ ghi rre otọ na, a sua ba koko. Ke ne ọ ye ghi na nẹ ghi na hiọ. Iu! Oghodua ne ogie, wẹ sẹ o, wẹ sẹ. I ma tota kua, I ma tota kua vbe isẹ ni ta na. Wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ o. Ah, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ na ka ọmọ ni u he ye ukpẹko. Ne ọ khọrọ mẹ ke na do wa rre ẹvbo ima. Oghodua, wa wẹ sẹ o, enikaro, wa wẹ sẹ o. Wa ma ye ekhue mu mwẹ o. Ah, a sua ba koko. Wẹ ghi na khin na, wẹ ọ de ye otọ na. Erriọ ne ọ ra miẹn, I na khama nẹ wẹ ne ọ rhie eyẹn gha nẹ ni kpọre, ọ ma yayi, a ma vbe gbe nẹ. Avbe unu ẹdẹ ban, ẹrinmwi gha gbe ọmwa vbenian na. Unu ẹdẹ ọkpa, ọ gha zẹ sosẹ hiọ nẹ evba, ẹ ghi kẹkẹrẹ ban, ọ yan ogẹn fua. Iroghodua ne ogie agbọn dinmwi o. A vbe khama imẹ, wa sua ẹbọ koko. Ọmwa obọ uwu ne ọ gbe ogie mwa. Obọ ne ọ bọ ẹwe ne ọ kia. Erriọ a vbe miẹn emwi. Wa wẹ ẹse o, wa wẹ ẹse. Ẹmwẹ ne erha ikhae na wẹ ẹmwata, ẹmwata. U gha kọ ẹre otọ, te ọ zọ. Eke emwi ne u rhirhi ra ru, te ọ kpẹ kẹkan. A bẹghe ẹmwẹ te u na gie ẹre. A sua ẹbọ koko. Ah, u di. Akhabokun gha khian vbe a ye. Evba guẹ yọ ọmwa ta o, ẹ a khian vbe a gha sa ye. Evba guẹ itẹ ne ọ ghe ọmwa vbe a gha sa ye. Iyo na guẹ yọ ọmwa zẹ o, ẹ a khian vbe a gha sa ye. Evba khabokun, evba khabokun ghẹ a khian vbe a ye. Evba guẹ yọ ọmwa ta o, ẹ a khian vbe a gha sa ye. Evba guẹ itẹ ne ọ ghe ọmwa vbe a gha sa ye. Iyo na guẹ yọ ọmwa zẹ o, ẹ a khian vbe a gha sa.